မြန်မာပြည်မှာဖက်ဒရယ်ရေးဒီမိုကရေစီရေးလူ့အခွင့်အရေးနဲ့တရားမျှတမှုအတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေကြကုန်သောပြည်သူပြည်သားပေါင်းခင်ဗျာကျွန်တော်မြန်မာတိုင်းမှာကျွန်တော်ဒီနေ့ဆွေးနွေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဒါကကျွန်တော်တို့ idea တွေကျွန်တော်တို့စဉ်းစားမယ့်အကြောင်းပါเนาะကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ဖြစ်ပျက်ပြောင်းလဲเนาะတိုးတက်ပြောင်းလဲအဲ့ဒီဟာတွေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေเนาะအကောင်းဆုံးဘယ်လိုတုံ့ပြန်ရအောင်မလဲဆိုပြီးတော့စဉ်းစားတဲ့ brainstorming ပေါ့ဗျာเนาะအဲ့ဒါလေးတစ်ခုပါဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပေးထားတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးရဲ့နာမည်ကတော့เนาะပြည်ထောင်စုဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရက်တစ်သမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်ဆိုပြီးလွတ်လပ်ရေးကြီးညာချင်းကြပြီလားဆိုတော့ကောင်းစင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါသည်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားယုံစဉ်းစားခြင်းပါเนาะဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘတ်ပေါင်းစုံဒီပေါင်းစုံကနေပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့စဉ်းစားမယ်ဆိုရင် idea လေးတွေစုံတရာတော့ကြံခဲ့မှာပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော်ဒီနေ့အဲ့ကောင်းစင်လေးပေးထားပါတယ်ပထမဦးဆုံးကျွန်တော် live ကမြင်ရလားမမြင်ရလားကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ပြရစီဟုတ်ပြီဗျเนาะဒီနေ့ကျွန်တော်ပြထားတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးနဲ့เนาะတူတူပြီးသူတွေလည်းဝင်ရောက်ပြီးတော့ comment နဲ့ဖြစ်စီเนาะ message နဲ့ဖြစ်စီဝင်ရောက်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းကိုကျွန်တော်ရှေ့လထဲပေါ့เนาะ September လထဲကိုတော့ကျွန်တော် Zoom နဲ့ပေါ့เนาะကျွန်တော်ပြီးသူတွေနဲ့စကားပြောဖို့ပြီးသူတွေကိုယ်တိုင်ဝင်ရောက်ဆွေးနွေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ် now ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ live တွေထဲမှာကျွန်တော်ဂတိပေးထားတဲ့အတိုင်း zoom ကနေဖြစ်ဖြစ် youtube ကနေဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် facebook ကဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လीเนาะကျွန်တော်တို့ဒီ leadership ပေါ့เนาะခေါင်းဆောင်မှုရယ် management ရယ် now motivation ရယ်ပေါ့เนาะစိတ်ကြခွန်အားတွေရယ်အဲ့ဒါတွေကိုဝီမြမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းကျွန်တော်လုပ်သွားဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ဒါတွေအတွက်ကိုကျွန်တော်ပြင်ဆင်နေပါတယ်เนาะဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ Facebook page လေးတွေ like and follow လုပ်ထားပြီပါကျွန်တော်ရဲ့ YouTube channel ကိုလည်းကျွန်တော်ပေးထားပါတယ် subscribe လုပ်ထားပြီပါ Zoom နဲ့ invitation ကတော့နောက်ပိုင်းကျလို့ရှင်ကျွန်တော်လုပ်ပေးပါမယ်เนาะဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတိုက်ရင်တိဆောက်ရင်တိုက်ပေါ့ဗျာเนาะစစ်ခွေးတွေကိုတိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လည်းအမြဲတမ်းတိဆောက်နေဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆိုတဲ့နေရာမှာပြည်သူအရောက်ချင်းစီတိုင်းလက်နက်ကိုက်တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့LDF တွေ PDF တွေနော်တိုင်းဒေသလက်နက်ကိုက်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေမှာအစမြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအစုံနော် generation XYZ နော်နော် alpha အထိပေါ့ဗျာအားလုံးအတွက်ကိုကျွန်တော်တင်းစကားလေးတွေပေးချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ကတိုက်ရင်တိဆောက်ရမှာပါတိဆောက်ရင်တိုက်ရမှာပါနော်ဆိုတော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တင်ပြခြင်းတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းတော့နည်းနည်းတယ်ကျပြတ်နေဒီခေါင်းစဉ်ကဒီတရက်ထဲတော့เนาะကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးလို့ပြီးချင်မှပြီးမယ်နောက်နေ့ကြရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးရပေါ့တိုးတော့ဆက်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့ idea လေး throw round ပေါ့เนาะ idea လေး throw round ဆိုတာကစဉ်းစားကြည့်တာပေါ့ဗျာနီးစနစ်လေးတွေเนาะနီးလန်းလေးတွေစဉ်းစားကြည့်တာပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြောတာပါ brainstorming လုပ်မယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့လက်ရှိကမ္ဘာအခင်းချင်းရယ်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်ရဲ့အနေအထားလာရရဲ့နောက်ကပတ်သမိုင်းပေါ့ဗျာအဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်တင်တယ်လဲပေါ့ပထမဆုံးကျွန်တော်ဒီခေါင်းစဉ်လေးကိုပေးရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကနှစ်ချက်ရှိပါတယ်နော်နှစ်ချက်ရှိပါတယ်အဓိကအားဖြင့်ပထမဆုံးတစ်ချက်ကနိုင်ငံတကာအတိုင်းအတာမှပြောကြရတယ်ပေါ့နော်သူတို့တန်တမာဆက်ဆံနေဆိုတာเนาะသူတို့ဆက်ဆံနေဆိုတာတိုင်းပြည်ကိုဆက်ဆံတာအစိုးရကိုဆက်ဆံတာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ပြောကြတယ်ဒီလိုနီးအားဖြင့်
စက်ကောင်စီနဲ့เนาะထိတွေ့မှုတွေကတော့ဆက်ပြီးရှိနေတယ်ပေါ့ဒါကအခြေခံအမှန်တရားတစ်ချက်ပေါ့နံပါတ်1ပေါ့เนาะစတိတ်မန့်ဝမ်းပေါ့နောက်ထပ်စတိတ်မန့်2ကကြတော့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုကသူ့ရဲ့လွတ်လပ်ရေးเนาะတိုက်ပွဲဝင်တဲ့အချိန်မှာဗြိတိချကိုလိုနီရေရှည်ကနေပြီးတော့เนาะသူလွတ်လပ်ရေးတိုက်ပွဲဝင်တဲ့အချိန်မှာ လွတ်လပ်ရေးကြီးညာခဲ့တယ်ပေါ့เนาะအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုတည်ထောင်ကြောင်းပေါ့ဆိုတော့ဒီနှစ်ချက်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားလုံးစင့်ပွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆွေးနွေးကြည့်ရအောင်ဆိုတော့ပြည်သူရောက်ချင်းစီတိုင်းမြေသူမဆူပေါ့เนาะလာရောက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကကဗျာ ဘာကြောင့်ဒီကောင်းစဉ်လေးကိုကျွန်တော်စဉ်းစားမိလဲဆိုတော့ကြားပါပြီဗျเนาะကျွန်တော်ရှေ့ကလိုက်မှာလဲပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကလိုက်တင်မှာလဲကျွန်တော်တင်ပြခဲ့ဘူးတဲ့ကျွန်တော်တို့တွေလွတ်လပ်ရေးကြီးညာတင့်သလားမတင့်သလားပေါ့เนาะဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်ပါเนาะလောက်တာမလောက်တာကောင်းတာဆိုတာဒါကတော့ပြည်သူရောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ပေါ့เนาะဥဆောင်ဖွဲ့စည်းတွေရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ
guardian of the nation ပေါ့ ဗျာ เนาะ time be go ကာကွယ်သူအုပ်ချုပ်သူเนาะအဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့เนาะကွဲကာသူပေါ့ဗျာအဲ့ပုံစံကြီးညာတယ်ဆိုတော့ဗျာခက်ဆက်စင်ကတော့အိမ်ဆောင်အစိုးရပေါ့ဗျာအဲ့ပုံစံမျိုးကိုသွားတာပေါ့เนาะဆိုတော့ပြီးတော့ကမြင်းဆွေကိုလည်းအဲ့လိုပဲပြောခိုင်းတယ်เนาะပြီးချောက်လာအတွင်းမှာသူကတီညာအောင်လုပ်မယ်အေးချမ်းအောင်လုပ်မယ်ဘာညာတာတကာကြီးပြောတယ်ပေါ့ဆိုလိုချင်တာကသူကဒီချောက်လာအတွင်းမှာကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွ
ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ထိုးစစ်စင်မယ့်ပေါ့ဒါတွေလုပ်မယ့်ပေါ့ဆိုတော့6လဆိုတဲ့ဟာကမိုးရင်းလဲကြော်ပြီပေါ့အခုပဲဩဂတ်ဆိုတော့လေနော်ဆိုတော့ပိုလင်းရာသီထိုးစစ်တွေလဲပုံများလာနိုင်တဲ့သဘောရှိတယ်ဆိုတော့ရတုဘက်ကနော်ရန်ကစီးပြတ်စွာနဲ့ကိုယ့်ဘက်ကိုလုံးစီရရှိတာတွေကိုတအီးဒတိတိနဲ့လုပ်နေတယ်နော်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အာသာချက်ကတော့
person ni shi le no da ro thu ye a da che bo so di bo ma mu di pi ro thu ga da gu a tong cha pi ro lout da bo no da ga ro thu ro bak ka pai mo so ro aku ye pai ma so yin chano ro myama pi tu ri le ti me a tai me no chano mne ga u bu thong wa kaisa ko chano pi tu ko tin pya ka de di ni da ye naw sat twe tadin cha ya da ga chano shi u message chi pu la da shi ba de no Oh, a mentally over tongue up, no? The rote dance will be the matia. Uri met up chapel or drop, no? Name say and twinge can't hide it, generate to Yagoni. Mentally over one insane pool like this, red day, no? Arakuja, eh? So, credit card or Mosul lets Rehane, Jonashu, Pula, Shiba, Tatumiapu, be like, no? So, did the day yasu, eh? Insengu, Pure Suragaro, Pubu Limpioin, Dura, a person sending ni daima, Ludani Jasura. So Manabians was sending, no? Soro, now so Tadomis read the Bobobia, no? I pungsam you. Majulu yare. So Dow Shabu, the dog be the dog. Not Danila, don't dog she be lule pure, no? All about Nasati Yabu pure, Los at Tapidora. No name bizuni mea divo. Mandalay at the dog babi bibo. A good road dumb is to be a look your dash of tanny already. Mute me le par, no? Mute me le par. So that the rail te yalla lobobia, no? General piduri, not general tola ibato dari bagu, tapsha muga. Nezo mobia, not general nation piamesu, eh? Nebidoma lizema media, choco go tinsen, through simple joke at Tabe, no? Lenadine, theta and changing chakan pidarama. But that came, no? ညီမပြီမှာတေးတန်းကိုကျွန်တော်တို့မကြံ့သုံးတာကြာပြီပေါ့နော်နေ့နဲ့ချီပြီးတော့ဒီကောင်အခုချိန်ကြီးမှာတည်ယူပေါ့ဗျာကျွန်တော်တို့ဘက်က
Azani gong zoni jaro. Domenicago dubjet suraga. Did that in sharable. No? Araga bagu bia the lesser, druga, song son tea. Druga young and sibia be low miss rabu bia. No, ara de cool general. Miare. Dabje. No? Drue be down to tia young juga. Yamaning a yebo gala, city at work. Sergeant Rory, dear Vemu. No, Lamacamu, baby, next of Virginia Tallet or Trilet. So, Sergeant Ross Raga, the Amir Zomeli, no, Sergeant Ross, who are Saint Coluyare. The Diala met the Piamudi. No, now the Rubio Constitution of ya, no. Who Puzzi Ochopo, Chigan Uberibo. Arane Menilosian, the Harigu, Saint Coluyare. The Amir Zondo Anna by the Kubo, no, looks on the Kubo, Biduribaga. Yamavima. Diaburi Mashibu, no Pazio Chabon Chicken would be a dobby, so General Lacane. Dabime Doro Biore, Doroe Constitution, Doroe Sergeant Road, Amadru Lamacamus, or Pegletis or a gap. A son's on Tibobia, no General, Doro Tapo Lugare Giaru, Gankoma Sulu, no Saint Coma Sulu, Tabido Pegletis or at the Bobby. Now the Guaguna Banga Druga, Layesa in a Balula Lesro. You'll be a Jari Media and a Pietapiate. The big guns on the media and the jet. Damn, you really look like it, no? So, raw, po video of the roga, a song song tea, look like it. Look like our general, the lumadi dumadi, pisa lare as any do yagoni lamyaji. No? The car, the nampilo, pialaine, a panka lare, jebori, a myaji, mubia doctor, a myaji, a gentleman, a myaji, no? The general baga pisa and yaribo. Aguna by ma, the way, not a mooly tea tet, dinner, no? The roga balo the lesser agu. Lume kombura, no? Lama cano, so be your lot. A digaro. The roga, lojo is you, do me now, shishilling. No? Lojo is you, do me like that, Bobby, no? Ara. Ara and the man tip, the man negaro, to no jaraga. Do you the malaita on Jisuma? The delivery bob, no Aragu. The general logistic, Aragu Lumis, with the relay general charibo, no? Ain't a chapoma mutu be a pale general char. So a diga, Jangyaro, a quimada on Jisum looked down, looked at her. Maladuga, the Lujuisi would tap you door, me attend like that, the poor, no? So a diga of the general Sibi Shawni, no general. CDM Nibobja, Dari Kulu, Kelu Miao, Tabido. CDA Jetta Bobja, not Mulidi Jetta, Arat Ku, but we are. The car Aguna by my ballot the lace or all. Nam is only shimmy is only a local toka. Sora Daga Bagubia the lace or all. Yan Yotara te Nam is only shimmy is only Suraga, Zagaino Maguidu, Chedra. The Robas and Shiloche. Toro ye yo machide. No, Jonaru. Did that say a gawaita pretty? No dole yevori, would ye upset topama solo? Tabido banang with sijam, chapjet up. No? I bungs am yulu, Jonaru nalide. Taka doro a PR baby dogu. Would Japan say on Jacuzo, Lubawa? No, Doro Janet, we took this legend on the rent related. No? So damn yuriba, look la bido. Go bagu, Doro li look. Suroga. Torobagaro di bazu na tiye bitiye pabya lote lote ka jaro le jaw an le tai de khali le she ma tha bu phongji le she ma tha bu phya jaw le she ma tha bu blu le bali le she ma tha bu pabya akaw lote paw daga tu re dashan ni dasho ri dalan ni putat de ya le aku na pai ma tor tor le ko thwat la da ri tui ya so ro tacho jano tui lai de tadin ni ya so yin la na cha ba de so pi lo la de sit khwe ye khwe ri ga No, generally a sakani would do a second baby or location and tijane. Secure you love your tech high look general. Did that say I got going to point a lady? No, general. Take a can, eh? No, jar is to rehari let we are. Dinia Majano the Nesca Pijanaga. A Pierdi Luchamar is to repokuri. No, general up Jamai Ugam to the Edra Kuma and Luna Long Machine upon a lady so ye. Lama can't have a gown, no? Tharo phaya di lou chin ma de so yin in ya taung tin ne d
di da gu lop ba bia ko shi ma ma kho tha ba ne no tharo ga kaung chu de su chu pu bi ba lai ma ani ye pu shi ba le so lo sai ma cha u bia no sai ma cha na de ko a ai la nat gu bi lo shi pa san bi me so de ha ga le phyat tet ba bi no so lo mi a na kha na phit ba de a la le chan lo tin pya chan la so lo da myo de lou la de da pyin gu tong sin la de ha ri ga ba ri tui ya le so lo ba da yi tama yang yang mit da yang yang philosophy yang yang dari le chan lo tui la ya de so number 1 ka do ba da yi de chan lo pyo ma pya so lo ba ga baung song ga ba da yi kaung song tchu bo no pi tu de gu pyan mi do ko dai le ma tai ye u tai ni de pi tu de gu le pyan mi do wa da mai tai la tui ya de so lo chan lo buddha ba da ye teacher ma phit phit no Korean jansa ma phit phit muslim ye koan ma phit phit no Hindu ye veda ma phit phit chan lo chi chi ma so lo shin da re gu a deip pe pyan ma so lo shin niya di da a chain paw mu di pi do ba da ri ya a deip pe pyan lo ya da nya chi shi de tot tot le tacho tacho do ba da ye kaung saung ni ga ba lout da le so lo ba da baung so ma no chan lo Korean ma le tui de muslim ma le tui de Hindu ma le tui de buddha ba da ma le tui de a do ဘာသာကောင်းဘောင်းစုံလို့ပဲကျွန်တော်ပြောမယ်နော်နံပါတ်1ကောဗျာမြစ်တာထားကြပါဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်ကလဲစားမချေကြပါနဲ့ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ရန်သူကိုချစ်ပါတို့ခွတ်လွတ်ကြပါတို့နော်ဒါကဖျားအလို့ငါတို့လူတွေရဲ့အလို့မဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ဒါမျိုးတွေနဲ့ပထမအဆင့်လောက်လာတယ်ကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့သတိကြီးကြီးထားဖို့လိုပါတယ်ဒီလိုကျွန်တော်တို့သင်ပြမှုတွေဆိုတာကကျွန်တော်တို့ civilize ပေါ့ဗျာเนาะကျွန်တော်တို့လူရင်းရင်းမှုထွန်းကားတဲ့ဒေသတွေမှာနောက်စစ်မဖြစ်နေဘူးငြင်းချမ်းနေရဆိုရင်တော့ဟုတ်ပါတယ်နောက်ကိုယ့်ရဲ့အတိုင်းဝိုင်းထဲမှာကိုယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟုတ်ပါတယ်အခုလောလောဆယ်ကကျွန်တော်တို့ကစစ်ဖြစ်နေပြီးတော့ရန်သူနဲ့ငါလူရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကရန်သူကိုချိန်မုန်းတဲ့နေရာမှာဒါမျိုးတွေကတော့ကျွန်တော်တို့သတိကြီးကြီးထားပြီးတော့ဆောင်တဲ့ဘာသာရေးကောင်းဆောင်နေနေလဲကျွန်တော်တင်ပြမယ်ဆိုလို့ရှင်တင်ပြစရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တင်ပြခြင်းလာဆိုတော့ဒါပထမဆင့်ပွင့်ထွက်လာတဲ့အရာတွေပေါ့ဘာသာရေးပေါ့ဆိုတော့ဘာသာရေးနဲ့ကျွန်တော်တို့လမ်းလွှဲမယ်ဗျာကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကအခုကเนาะဟိုဘာသာရေးအထီးကျုံးနေလို့လို့မရတော့ဘူးဗျာပြည်သူတွေကတအားကိုရန်သူရဲ့ထောင်ချောက်တွေကိုမြင်သွားပြီတိသွားပြီဆိုတော့ဘေးဘာသာနဲ့မှသူတို့တိပြီးလို့မရဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ကိုဘာသာအချင်းချင်းထဲမှာကိုနော်အယူသိမှုနဲ့အစွန်းရောက်မှုနဲ့ဒီပုံစံမျိုးလေးတွေကိုပြလာလိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဘက်ကိုအာရုံလွှဲမယ်ဗျာနော်ဆိုတော့ဒါမျိုးလေးတွေတွေ့လာတာအဆင့်နှစ်ပေါ့အဆင့်သုံးကတော့ကိုတော်လိုင်းရဲဘော်တွေအချင်းချင်းထဲမှာနော်ဟိုးရင်တွေကမြုပ်ထားတဲ့မြုပ်ကောင်လည်းဖြစ်ချင်းဖြစ်နိုင်တယ်အရေးခြုံထားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နော်ဂလဲစားမချေပါနဲ့လို့ပါတော့ပေါ့ဗျာနော်ခွန့်လို့ပါတော့သီးခံပါတော့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီຫນွေဥတော်လိုင်းရဲ့ထူးခြားချက်ကဘာလဲဆိုတော့တွဲဆုံဆွေးနွေးရေးကဘလို့မှမဖြစ်နိုင်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောထားပြီးသားသွေးကြွေးမှာဆွေးနွေးစရာဘာမှမရှိဆိုတော့ပြောထားပြီးသားအဲ့ဒါကိုအခုခုနကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုတော်လိုင်းရဲဘော်တွေထဲကနေပြီးတော့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဗျာနော်သူလုတ်တလို့သာကိုပြန်လို့ရင်ကိုတွေလုတ်တဲ့အနာဂတ်တိုင်းပြည်ကြီးကဘာဖြစ်မယ်ညာဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေပေါ့ပြောလိုက်တော့ဟုတ်တော်လို့လို့ပေါ့။တော့ကျွန်တော်တို့ကပြတ်သားဖို့အကြောင်းပြောတဲ့လူတွေကပဲအစွန်းရောက်တော်လို့လို့ပါတယ်လို့ပေါ့။ဒါမျိုးလေးတွေလည်းတုံဆင်းလာတာတွေ့ရတယ်။ဒါကနောက်တစ်ဆင့်ပေါ့နော်ဖြစ်လာတာအဆင့်3ပေါ့နော်။ DRD ကိုတွေ့လာရတယ်။တွေ့လာတယ်။တခြားညောင်ကြည့်ရင်တွေ့ရပါလိမ့်မယ်။ဆိုတော့ရန်သူရဲ့ဒါနောက်ထပ်တစ်ဆင့်ပေါ့နော်။သူတို့ဝါဒဖြန့်တိုက်ခိုက်ရေးတွေပေါ့နော်။အဲ့ဒါမျိုးတွေလှုပ်လာကြတယ်။အခုနောက်ဆုံးဘာလုပ်လာလဲဆိုတော့ဆယ်လီတွေဆက်တလီတွေနော်မင်းသားတွေမင်းသမီးတွေကိုတုံးပြီးတော့မသိမသာလေးနဲ့နော်ဝါရဖြတ်လာလေးဝါရဖြတ်လာဆိုတော့သူတို့ကအဲ့ဒါကပပလေးစပြီးပုတ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်တူတူလေးတွေစမ်းတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်သလဲဆိုတော့နာမကြီးအနုပညာရှင်ပြည်သူကလည်းချက်တယ်ရီတော့ပုံမှန်လည်းပါခဲ့တယ်နော်အဲ့ဒါတွေနဲ့ကျွန်တော်မမြင်ချင်း block သွားပါတို့ကျွန်မမကြိုက်ရင်လည်း unfollow လုပ်ပါတို့ဒါမျိုးလေးတွေပေါ့เนาะအဲ့ဒါလေးတွေစပြီးပြောလာပြီးတော့သူတို့ကတော့လှုပ်ချင်တာလှုပ်မှာပဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးတွေတော်လိုင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးတွေနောက်တစ်ခါကျတော့ဗာတွေ့ရတယ်လဲဆိုတော့
เนาะดิโมคราซีซันน้องเจ้าก็ပြောတယ်လို့เนี่ยလူတွေကမတူညီတဲ့ခံချက်ရှိတယ်เนาะသူတို့ကတော့မြစ်တာရှင်ကြီးလို့ခွလွန်ချင်းတယ်လို့နဲ့ပြောလာတဲ့သူတွေလည်းတွေ့လာရတယ်အဲ့တော့ကိုနဲ့အဝါယူဝါဒမတူတာနဲ့အညှို့မထားပါနဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောလာတဲ့ပုံစံမျိုးလေးလည်းတွေ့လာရတယ်ဆိုတော့ဒီမိုကရေစီဆိုတာကဒီမိုကရေစီကိုကျင့်သုံးတဲ့အချိန်မှပြောလို့ရတယ်เนาะတေချာတခုကတော့ဒီမိုကရေစီကိုအသုံးချပြီးတော့ကွန်မြူနတီတိုင်းပြည်တည်ထောင်သွားတာကြီးပဲเนาะအစွန်းရောက်အယ်ဂေဒါဆိုတာကเนาะဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်းဒီဟို IS တို့ဆိုတာဒီမိုကရေစီကိုအသုံးချပြီးတည်ထောင်သွားတာကြီးပဲအဲ့တော့ဒီမိုကရေစီဆိုတာကသူ့မှာလည်း limitation ရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဆိုတော့အခုအဲ့ဒါကြီးမြင်ရတဲ့အခါမှာเนาะစစ်ကောင်စီဘက်ကစစ်ခွေးတွေဘက်ကရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ plan ရှိရှိနဲ့တဖြည်းဖြည်းတည့်ချစ်တည့်ချင်းတို့ရဲ့မြုပ်ကောင်တွေကိုထုတ်သုံးလာတာကျွန်တော်တို့တွေ့လာရတယ်အဲ့တော့တို့ဘက်ကနှီးပေါင်းစုံနဲ့တည့်ချစ်ဖျန်းတည့်ချင်းတည့်ချင်းကိုအလှပေါင်းစုံကနေပြီးတော့လုတ်လာတာတွေ့ရတယ်တွေ့လာတော့ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကိုစရာတော်တို့နေတော့တချင်းဆိုခဲ့မှုတွေအဆိုတော်တယောက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းထိုင်းနိုင်ငံဘန်ကောက်မှာထီသွားပြီးတော့မြန်မာလေးရှိရပတ်စံကိုသွားယူပြီးတော့ယူမယ်ဟို stage show လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေเนาะနောက်တစ်ခါကျတော့မြန်မာပြည်မှာရန်ကုန်မြို့မှာเนาะဟိုမြန်မာတွေကရိုးရလက်ဝေးတို့ MMA တို့ကိုကြိုက်တာဟုတ်เนาะအဲ့ဒီရိုးရလက်ဝေးကိုလုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေနဲ့ normalization လို့လို့ပတ်စံကိုပြည်သူတွေရှိရနေပြီးတော့เนาะပြန်ယူမဲ့ပုံစံမျိုးတွေနောက်တစ်ခါကျတော့တော်လန်ရေးကြီးကနေအာယုံလွှဲမဲ့ဟာတွေနှီးပေါင်းစုံနှီးပေါင်းစုံကနေပြီးတော့လုတ်လာတာတွေတွေ့ရတယ်เนาะတွေ့ရတယ်တွေ့ရတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့เนาะဒီလက်ရှိအခင်းကျင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအဖက်ဖက်ကနေပြီးတော့တုံးသက်ဖို့အသက်ကြပါမောပြာเนาะပြန်လည်းသုံးသက်ဖို့အချိန်ကြာရောက်လာပြီဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်ဘက်ကအနေထားကိုကြည့်ရင်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်မဝင်ငါပေါ့ပေါင်းတရားကြော်ထွက်တယ်စစ်မျက်နှာဘောင်းစုံမှာနေရာဘောင်းစုံမှာတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတယ်ရန်သူစစ်ခွေးတွေနေ့စဉ်ပြုံးတီးနေတယ်အဲ့ဒါလည်းအမှန်ပဲเนาะဒါကမြေပြင်မှာကျွန်တော်တို့ဘက်ကအောင်ပွဲပေါ့တစ်ဖက်ကတမိုးကြီးကြီးတွေပေးဆက်ထားပြီးတော့တစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော်တို့အောင်ပွဲတွေရနေပါတယ်မှန်တယ်နိုင်ငံတကာ level မှာဆိုလို့ရှိရင်လေနိုင်ငံတကာရဲ့ထောက်ခံမှုနဲ့ဖိအားတွေကိုယ့်ဘက်ကထောက်ခံမှုစစ်ခွေးတွေဘက်ကဖိအားတွေကအများကြီးတိုးတက်လာတယ်เนาะအာဆီယံလိုအဖွဲ့အစည်းအားအစเนาะဒါမျိုးတွေတွေ့လာရတယ်ဟုတ်ပါတယ်ပြောင်းလဲလာတဲ့အနေအထားတွေပေါ့တခါကျွန်တော်တို့ the war order ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေเนาะကမ္ဘာရဲ့အခင်းကျင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေ American ကသူ့ရဲ့ super power ဖြစ်ကြောင်းဘယ်သူက boss လဲဘယ်သူကတကယ်နမတက်ဆရာကြီးလဲဆိုတော့ကိုသူကထိုင်ဝမ်ရေးခနဲ့ပြပြီးတော့ပြီတခါအဲ့မတိုင်ခင်မှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီအာဖဂန်မှာရှိတဲ့เนาะတာလီဘန်ရဲ့ခေါင်းဆောင်ကိုဒရုန်းနဲ့ရှင်းပြလိုက်တယ်ဒါမျိုးတွေနဲ့အမေရိကန်ကသူ့ရဲ့အမေရိကန်ရဲ့နေရာကိုပြန်ပြီးထပ်ပြလာတယ်ပြပြတသားခေါင်းဆောင်ကိုပြန်ယူလာတာတွေ့ရတယ်ဒီလိုခင်းကျင်းနေပေါ့เนาะတွေ့ရတယ်တခါအခုနောက်ပိုင်းမှာအာဆီယံဘက်ကလီဒန်ထွက်လာတာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်စင်ကာပူလိုခေါင်းဆောင်တွေပြပြတသားပြောလာတယ်မလေးရှားလိုခေါင်းဆောင်တွေပြပြတသားပြောလာတယ်အင်ဒိုနီးရှားတို့ဘာလို့ဒါကိုဘက်ကလူတွေပေါ့နော်ကမ္ဘောဒီးယားလိုကောင်းတော်မှာနော်ကမ္ဘောဒီးယားလိုကောင်းတော်မှာတော်တော်စိတ်ပြက်လက်ပြက်ဖြစ်ရတဲ့အနေအထားဆိုတော့အာဆီယံရဲ့ဘုံသဘောတူညီချက်၅ချက်ကအလုံးမဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုပြောလာကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့တစ်ဆက်ထဲမှာပဲပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တွေ့ရတာကနန်စီပလိုစီပေါ့သူကအနာရှင်နဲ့ဒီမိုကရေစီเนาะဒီမိုကရေစီဘက်မှာပြပြတော့တာရဲရမယ်ဆိုပြီးတော့ထိုင်ဝမ်ကိုသွားပြီးတော့လေပြလိုက်တယ်ဆိုတော့ဒီမိုကရေစီဆိုတဲ့ဟာဘက်မှာသူကရှိတယ်ပေါ့เนาะကဘာကြီးနှချမ်းကွဲလို့ရှိရင်ငါဒီမိုကရေစီဘက်ကရက်မယ်ပေါ့ဗျာเนาะအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့တခါရှွန်မကောနဲ့တန်တူတယ်เนาะသူကဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့စစ်ကောင်စီကိုပြပြတော့တာတွေအရေးယူဖို့เนาะအပြောတွေလျှော့ပြီးလက်တွေလှုပ်ကြဖို့ပြောတယ်ဆိုတော့အမေရိကန်နိုင်ငံရေးဝန်ကြီးအန်တိုနီဘလင်ကင်ကလည်းဒါပြပြသားတွေလှုပ်ဖို့တွေဆွေးနွေးမှုတွေလုပ်လာတယ်တစ်ချိန်တည်း side line မှာကျွန်တော်ဗာတွေ့ရလဲဆိုတော့ Asia Society ဆိုရက်ဒီကျွန်တော်တို့ think tank တစ်ခုနဲ့တွေ့ပါတယ်အဲ့ဒီမှာဆွေးနွေးပွဲမှာကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာအမေရိကန်တမတ်ဟောင်း Scott Marshall Marcianet တွေ့နော်အားရယ်နော်တမတ်ကြီးဥချုံမိုးထွန်းတော်ပေါ့နော်ဆွေးနွေးကြတယ်ဆွေးနွေးကြတဲ့နေရာမှာတမတ်ကြီးကနော်တမတ်ကြီးကမြန်မာပြည်ကိုငွေကြေးအပါအဝင်ပေါ့နော်ဒါဒီအဖက်ဖက်ကထောက်ပံ့မှုလူပြီးဆိုတဲ့စကားကိုသူထုတ်ပြောသုံးတယ်
Kau nak jenaru? Semua kau ni galai. Sasa aja ya jenaru. Usah boh no. Tahu bumbu lubi sura sekarang tu ne. Aro, kau nak Asia Society lu ham yoga. Biar mesu ino doga. NGO tak ku belu lu biar saya sih. Tapi mana dilu tengkang lu kore jenaru. Mahabiu amnya boh dia. Di nasi ni nampak zirari apa ni? Eri mama, guna lupa. Jemaah yang saya American tamatji, hal lupa kau muri ya, wika ciri. Solo jenaga dua American yang saya unjuk tanah mah, tawon cangkang kerap cete. Jemaah bi mada tamatji cete, tawon cangkang kerap cete solo. American suaya ni nega, tulu tamatji hong tiaw ka pilih cianya subju jadi ku, bawa pilih dulu kau ni mati ari, no? Teka jenaru di NUG suaya bagas oye. Tamaji ujau mutongale, ta jenaru anujia policy pi paling, no? Step by, arah ipiar le bob jana, ngaja la cak cak lantui, arah ipiar. So aing malay tu step by step, kolon down sutra le, tengkau malay. Dan yore ni la arah so, nengen gasam ni nama, no? Pupiro, cece pi pi amo, no? Jenaru awmi muri yare, piari tuular. Taka jenaru aguia by ni ma, Australia malay anujia kuzalai yompune, Japan Korea ni tu, no, ayam malay pun ni tu jare. Sorok dia kebah apa malay aku ani juga kuzalai yoni. Kuzalai yoni so ada kerja kerja lolos ni kuzalai yomo. Tariga naud cima dia tan yoni piala mete boba, no, tan maji ribo, jema bi kuzap juri bo, ayam bungsam juba, dekai bioja ji solusi ni, no, pemujie piala aku jono tu tuyar. Sorok di luar kencing ni siri boba, no, siri sura kajaro. Dengan agama, no, daga kubaga. Aumnya mu adi pun ni. Now, kalau ti tija leher mati itu, visa dah tentu rari le, energi kan lom mesure, kola halal lulu, ti lulu dari ni jono cara le. Lom naik nanti kau na bo, no? Sora, ada ni terserah macam jono ruah paspo issue malam naik mula sura hari, no? Arari jono ru sensasi apa lah? Taka jono ru biru ni rahu pianci mesure, biru maga alam ni dia time. Kongzino ni ya kongkai ni yang terlar. Dolar ziri ale kongkai ni yang terlar. Piduri ale sawi ni hiri yang ucap terlar. Alukai ni siapa lar. Aluk lameri nyapja lar. Kula temaga kurainguga ngabit cung nainya pidu tanjo simelu kamenhar. Cegan udan zari. No amiazuga amiama amiama cegan udan zari. Sawi ni hiri dah aku ucap terlar. Tahu jatuh lah, no wing-wing ni, tuang ini macam ni, baca lain sura, kongsi ni macam ni lah, eh kongsi ni macam ni apa, laka dua bi macam sebilau cik, sakua sakua, kongsi ni macam tak macam, belum macam sih senom ni, kau mendo okcho ini, kau mendo suya ni, kau mendo mungkin do dia uli macam si tuh, macam mana dia terlalu ni, siapa macam, na bayu dah dola dah down ti do, siapa dua ni ni, Zimbabwe lu. Nah, bayi jalan sih, dah dua lagu dah dani, saya dani, pihak dua nainya ni tadi, pihak dua nainya, no, ai ni tadi jangan lu kan manci lu jahre bawa, no, solo allah biar pihak kong nengah jaro, bapak dah leh solo, pihdu dia leh sahun ni, pihak sih jangan lagu, dah kah letu ni tadi solo, no, solo, u Thaigu, abolang, bapak bapak abolang, bapak bapak, allah allah puri cuaca ni, no, ari ane terus Malaysia, terus Singapura, banyak bawa, no, Korea. Aku solusinya, jangan bayar masuk Jepun mob ya, no, jangan tu ye. Lulu gua nyaji be, no. Mana nanai gua dia tapi jangan sibuk alam betul cara ni terasa. Sawit niiri, janggu jatere hagu, biduri pesemu juzare hari gua tu ya, no. So dilo ni hari mah, jangan ru, mibe male, no, jangan ru di NUG soya ga. Sima kini bahaya wujud tanah sulap pesanggu, di bawah zona syarh biduriye, buba mupam bumbu usamu di lepare. Tambah lagi dua lesila, no kagui wujud, uyemo, nengenjai wujud, dua semua, no, no ajaro, jemaah nengen saya kula tamaga, jenaru tu guzale, ujo muto, abah uyemo dia, no jenaru, enujiya kau sama yang le, dia bayi ma, jemaah piku, lana biba, kami jauh di biba, ni jenya biba. Banyak ujian di bawah, kunjir di bawah. Nasombia, adubi bawah, tiga jenaruk kajar lepo, no kajar, kajar. Adubi bawah, suri kajar. Kajar lekajar, oh,
Dariga, the way Usamu bang pila, no? Eight in the tatigu, General Rua, do the Piang Le Labi, no? Allow tip chippy. Eddie Chinidi Alumbo, General Rua Mudibido, no? General Ruga Dine Council in General Sunri at Chang Yaka. Pidanzu Federal Democratic, the Madame Yamanang and Subido, Lula Ichinia Chain Chabila, so the Council in General Sunri and Chapare. Dama Bada Bido. Bidure Sunrijan, so eh? A gube, Alma, common lady. La Yilu Yabare, Damalu Shele, Janago message to Puru Yabare, Damalu Shele, General Dudia de Jays, Tabi Sunu Bame. I get Jaluche, La Bido, Sunu Yabare. Solo Janaga, General Senza Jarabo, Colum. A diga adobia, Bidure Gale, a goo, 20 years. Doga young yay le shire Nangere gagale a soya time be good to a kuni do yare. So Nangere gas in Jason la senior di binia ga palace or Doga sassana di time you sassana sure kacharo. No Nangano sassana sure kacharo. Hobi Genaroa or Delubobia sabido Chitelamobia senati de nitabo no Chenyare ya papa the level Yaguria shire, Tanguria shire. Miao bi yan shi de tao bi yan shi de bo no tao ji men ne miao ji men so pi lo le shi ka da be paung si so ra de phe phe ni ne pyan lou lu ya ba de a do ko ba ka lu di ko ba ma la yet lu ya aw ho bi dai mi so ra ka chano ru ne mi lu re ru no lu ye lu re ru chano ti ba de sin sa ji de tabo bo no da ka le ja yin chano ru ka baung thien ya ni pi lo phauk thwat pi lo Senza Mayam. The Gelo Bound Negani Potter be Messenza Busu, eh? General Leton Zeddy. Beroma Bola Mamhobu. Milon is Rale Beroma Pselamamho. Wireless move vines Rale Beroma Pselamamhobu. Wi Fi is Rale Beroma Shila Mamhobu. General Mamiare Sonari Shinide. Mamiare a Jauyari, Chenangi, Niaji Shinide. Aradigu, General Pian Lupu Senzare Kama. Low you look sing at the video, quite trap it up. Bound being at it, General. Since I will read. No, thinking out of the box, Bobby. No? Chantra be since I will read. Literal thing any General Lopo do it. Daligo General Timjajama, eh? A goose wing, I'm his only shimmy's only my mind, my lady, Chokania, eh? No? Hogeva. Hogde General Daddy, Jabare. No, General Degego, Jabare, Tile Tibare. So, the Rubaga, no? The Rubagaro. Gianga Sibia Bido, lonely, come, eh? General Rogaro. Amyaji, did a bobido, choose a jam, abo. Arima General Bobido, Naru, look jam, eh? Naru bobi, choose a man, Naru bobido. Tatishia, man, Naru Zueshia, man, Naru, eh? Masomene, choose a mebo, the silo, mebo, no? Arari. General Kogogo, Tabido, plush low, mabo. ညီမစစ်ကောင်စီကရှေ့နှစ်မှာကျင်းပမဲ့ရွေးကောက်ပွဲကိုအသိအမှတ်မပြုကြဘူးနိုင်ငံတကာအတိုင်းအဝန်ကိုအမေရိကန်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးအန်တိုနီဘလင်ကင်ကတိုက်တွန်းလိုက်ပါတယ်တဲ့နော်အာဆီယံနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးတွေနဲ့အတူအရှေ့အာရှထိပ်သီးညီလာခံနဲ့အာဆီယံဒေသတွင်းလုံခြုံရေးဆွေးနွေးပွဲတွေတက်ရောက်ဖို့ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံဖနွန်ပင်မြို့ကိုရောက်နေတဲ့နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး
proposal ပေါ့ propose လုပ်ရတယ်လေးရှိတယ်เนาะကိုကဖွင့်မပြောလို့ तू ကမသိရလားပေါ့เนาะဒါမှမသိကြအောင်စောင့်နေရလားပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီလိုအနေထားမျိုးတွေရှိတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီပေါ်မှာနောက်တစ်ဆင့်ပေါ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးအရာကဘာကိုစီရင်မှုနောက်တစ်ဆင့်ပေါ့เนาะစဉ်းစားချိန်တိုင်းမလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားမယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဟိုပြည်ထောင်စုအရေးဖက်ဒရယ်အရေးလွတ်လပ်ရေးတွေပြောကြတဲ့အခါကျတော့ constitution ကိုရရောက်သွားတယ်เนาะ federal constitution ရှိပြီလားတော့ပါတော့ပေါ့เนาะ now တိုင်းဒါအဖွဲ့အစည်းအသီးသီးကသဘောတူသလားပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့တိုင်းဒါညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးကိုလည်းတိုက်တွန်းချင်တာကကျွန်တော်တို့ကဒီချိန်မှာဒီအခွင့်အရေးကိုကျွန်တော်တို့ကလက်ဆုပ်လက်ကမ်းပြုကြဖို့လိုပါတယ်
เนาะดีอ่ะคุณยีมโยจีก็เนี่ยบ้าง80จอมามาตะฉิงยาเนาะแทนดาลิမျိုးစုဘောင်းစုံညီညွတ်နေတဲ့ခွင့်ရေးအချိန်ကကောင်းကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့တော့ကချင်ကရကရင်ချင်းမွန်ဘမာရခိုင်ရှမ်းပအုလာဟုဝါကိုကဘယ်လူမျိုးဘယ်ဘာသာမဆိုပါကျွန်တော်တို့ကဒီနေ့ဒီချိန်မှာဘုံရန်သူကိုတိုက်ကြဖို့အရေးကြီးပါတယ် NCA ဆိုတာကတရားမဝင်တော့ဘူး။ဘာကြောင့်တရားမဝင်တော့လို့ပြောချင်လဲဆိုတော့မင်းအောင်လှိုင်တို့ကတရားမဝင်တဲ့အာဏာလုထားတဲ့ကောင်တွေဖြစ်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့မင်းအောင်လှိုင်တို့တရားမဝင်လို့ပဲเนาะမင်းအောင်လှိုင်တို့တရားမဝင်ခိုးထားတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့အိမ်တို့သတ်မှတ်ခြင်းသတ်မှတ်ခြင်းပြုထားတဲ့ပြည်သူပိုင်းအိမ်နေနိုင်ငံတော်ပိုင်းအိမ်တွေကိုကျွန်တော်တို့ NUG အစိုးရကအခုเนาะ EOD ဆိုပြီးတော့နော် share ပြီးရောင်းပြီးတော့ share ရောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်လုပ်နေတာပေါ့နော်ဒီကောင်နေဒီတရားမဝင်တဲ့အာဏာလုထားတဲ့ကောင်နေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအာဏာလုထားတဲ့ကောင်နေ ਨੇ လုတ်တဲ့ငင်းငယ်ဆွနူပွဲတွေဒီအာဏာလုထားတဲ့တရားမဝင်တဲ့ကောင်နေကပြီးတဲ့ဂတိတွေကတရားမဝင်ပါဘူးကျွန်တော်ဒါလေးကိုတင်ပြဆွနူကျင်တယ်အဲ့တော့နော် SSPB တို့နော်နောက်ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကဘူဂျို USA တို့နော်ဝနော် UWSA တို့အကုန်လုံးပါပဲနော်ကျွန်တော်မြစ်တာရက်ခန့်ကျင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဒီအခွင့်အရေးကိုဒီအချိန်ခါကောင်းကိုကျွန်တော်တို့စုကန်ရမယ်အချိန်ဖြစ်ပါတယ်နော်အကုန်လုံးဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဘုံရန်သူကိုတိုက်ချဖို့လိုပါနော်မြောက်နိုင်ငံပေးတဲ့ဘယ်ကတိကိုမှကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီဘတ်တော်သားတွေကအသိမှတ်ပြမှာမဟုတ်ဘူး။အော်နာလုံးမှာမဟုတ်ဘူး။ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့တင်ပြခြင်းပါတယ်။နော်ကျွန်တော်ဥပမာလေးတစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်တင်ပြခြင်းတယ်။တခိုးရှီကနေပြီးတော့နော်တခိုးရှီကနေပြီးတော့ပစ္စည်းတစ်ခုကိုကိုကဝယ်လိုက်ပြီလို့ရှိရင်ကိုကတခိုးလက်ခံပဲဖြစ်ပါမှာ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အစကတည်းကတခိုးကဒီပစ္စည်းကိုသူကမပိုင်ဘူး။မပိုင်တော့သူ့မှာရောင်းခွင့်မရှိဘူး။အဲ့တော့တခိုးသမ ्या ဆိုတာကမင်းအောင်လိုက်။လောလောဆယ်သူကသူရောင်းခွင့်မရှိတဲ့ပေးခွင့်မရှိတဲ့ဟာတွေကိုသူကရောင်းနေတယ်။ပေးနေတယ်ခရီးကြီးနော်။အဲ့တော့တခိုးလက်ခံဖြစ်သွားမယ်ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့နော် NCA ပဲပြောပြောနော်ဒီကောင်အဲ့တခိုးကပြီးတဲ့ဂတိတွေကိုသွားပြီးတော့ယုံကြည်နေလို့ရှင်နောက်တစ်ချိန်မှာတကယ်စစ်မှန်တဲ့ Federal Democracy မှန်ကန်တဲ့တရားဥပဒေပြန်လည်စိုးမိုးရေးနဲ့တည်ထောင်ရေးတွေလုပ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်နော်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကပြည်သူတွေရဲ့လက်ထဲကိုပြန်သိမ်းပိုက်ရမှာအဲ့တော့တခိုးလက်ခံကိုဝယ်မိတဲ့သူကကိုဆုံးရှုံးတာပဲဖတ်တယ်ကိုကပိုင်ရှင်မဖြစ်လာပါဘူးเนาะတရားဥပဒေမှာဆိုလဲဒီလိုပဲရှိပါတယ်เนาะရှိပါတယ်ဆိုတော့သူကငူတဲ့ကเนาะကျွန်တော်တို့ဥပဒေမှာဆိုလို့ရှိရင် तू က clean hands လို့ပြောပါတယ်เนาะ तू ပေးခွင့်ရှိသူဖြစ်ရမယ်အဲ့ပေးခွင့်ရှိသူမဟုတ်ဖဲနဲ့ तू ကအဲ့လိုမျိုးရောင်းချပြီးတော့ဂရုပေးတာလေပြစ်လုတာကြီးကဘာတစ်ခုမှတရားမဝင်ဘူးအချိန်တန်ပြန်သိမ့်ခံရမှာပါအဲ့တော့မင်းအောင်လိုင်းတို့ကတရားမဝင်တဲ့ကောင်ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်နော်ကျွန်တော်တင်ပြကြတာကသူတို့ ਨੇ လုတ်ထားတဲ့ဂတိကဝတ်တွေဘာတခုမှကျွန်တော်တို့အသိမှမပြေဘူးဒါကိုထင်ရှားစွာပြသတာကကျွန်တော်တို့ NUG ရဲ့စီမံကိန်းနဲ့ဗန်တိုင်းဝန်ကြီးဌာနကပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းကကြေညာချက်တစ်စောင်ထုတ်တယ်အဲ့ဒါကနိုင်ငံတကာကိုသတင်းစကားပေးလိုက်တာအဲ့ဒီမှာအဓိကကစင်ကာပူနဲ့တရုတ်ရဲ့ယင်းနှိမ့်ညံ့မှုတွေမြန်မာပြည်မှာစစ်ကောက်စီနဲ့အရာဒီကိုအကန့်တမရှိရက်ဆိုင်ထားဖို့ဆိုတဲ့ဟာဒါသိလှတဲ့တိုက်ကွက်လေးပါကိုယ့်ရဲ့ legitimacy လို့ခေါ်တဲ့တရားဝင်မှုကိုပြတယ်ကိုယ့်ရဲ့အခွင့်အာဏာ authority ကိုပြပြီးတော့နိုင်ငံတကာကိုသတင်းစကားအလုံးကိုပြလိုက်တာပါစစ်ကောင်စီနဲ့မင်းတို့တွေဘယ်တိုင်းပြီးမှစီးပွားရေးလုပ်ခွင့်မရှိဘူးဘာကြောင့်မရှိသလဲဆိုတော့စစ်ကောင်စီသည်
legitimate ma phet bu atoe tharou a clean hands ma hop bu so ro min lo ri tharou ne twa pi lo bu paw mi si bwa yi lou me so yin min lo kaung ni le takho lat wi kan me phet me so de tharin saka ko a rei jinya jet ma pya twa ba de da ka ko bak ko ba da byan ya da ba commentary ba pya no pyo twa da ro singapore ne te yop paw pya dollar billion paw mya so paw no sit kaung si yo ya me atoe chano ro jaw nyan jet takhu twat la yin main kon takhu twat la lo shi chano ro commentary လောက်ရပါတယ်ပြန်ပြီးတော့ကိုဖတ်ကိုအဓိပ္ပာယ်ကောက်ရပါတယ်အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကောက်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကပြီးသူကိုပြန်ပြီးတော့တင်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နိုင်ငံရေးအရာစဉ်းစားခြင်းသုံးသပ်ခြင်းဝေခွဲခြင်းနေပေါ့ဗျာနော်အဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့လုပ်တယ်အဲ့တော့ခေါင်းဆောင်တရားရောက်ကပြောလိုက်ရင်ဒီစကားရဲ့အတိမ်နဲ့သူကဘာကြောင့်ပြောတာလဲခြေလမ်းတွေဘာတွေရှိနိုင်နေပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာနော်ဒါက energy အစိုးရကသူ့ရဲ့mandate ပေါ့เนาะအဲ့ဒါ ਨੇ legitimacy အရသူစာကိုထုတ်လိုက်တဲ့ခါမှာနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ဘယ်နိုင်ငံရဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံရေးလုံးမဲ့သူမဆိုစဉ်းစားသွားပြီတွန့်သွားပြီစင်ကာပူ ਨੇ เนาะတရုတ်ကိုပြောပြလိုက်တယ်ဆိုတော့တစ်ဆက်တည်းမှာကျွန်တော်တင်ပြရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ energy အစိုးရရဲ့လူခွေဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့เนาะဒီ total ကပေါ့เนาะစက်ကောင်စီကိုဒေါ်လာ350လွှဲမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကဘလို့အခြေအနေဖြစ်သွားလဲလူခွေဝင်ကြီးဌာနကဘာတွေဆက်လုပ်နေပြီးတော့ဘလောက်တိုးတက်မှုဖြစ်လာသလဲပေါ့ဗျာနော်အဲ့ဒါလေးကိုလည်းကျွန်တော်သိချင်ပါတယ်နော်ဒါလေးကိုလည်းတင်ပြပြပါစီမင်းအောင်လာရင်6မိုင်ခွဲဒုတိယနေအိမ်ကိုတဲ့ဒေါ်လာ9000နဲ့အစုရှယ်ယာတစုကိုဒေါ်လာ100သတ်မှတ်ပြီးတော့အစုရှယ်ယာပေါင်း9000တိတိရောင်းချမယ်တဲ့နော်နောက်ကြံသေးတယ်ဗျနော်ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီစီမံကိန်းနဲ့ဗန်ဒါရေးဝန်ကြီးဌာနဝန်ကြီးနော် NUG အစိုးရကသူတို့ရဲ့ plan တွေထဲမှာကျွန်တော်တို့အင်အားကံပေးကအရင်တော့ကကျွန်တော်တို့တတော်ရေးရဝန်ကြီးဌာနပိုင်းနော်မြန်မာနေရဲ့ဘီတူပိုင်မော့ဗျာနော်အခုကန်တာဆေးရုံလောက်ထားတဲ့ဟာကြီးလည်းပြန်ပြီးတော့လေလံတင်မယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘောက်ထော်ပြည်သားရာကနော်တက်မတော်မတန်းယုံကိုနော်ရောက်ကမရှိရအမွေရတယ်လို့မျိုးနဲ့တို့လွှဲပြီးယူထားပြီးတော့အခုကိုပိုင်ဆေးရုံဖွင့်ထားတဲ့အရာကူလည်းပြန်ပြီးတော့စုရှယ်ယာတွေရောင်းပြီးတော့ဒေါ်လာရင်းအတွက်သုံးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ယုံကြည်ပါတယ်စီအီးတဲ့ဘီတွင်းကကူညီဖို့ဘီသူတွေခက်ခဲနေတာဂျပန်သွားဖို့လူတွေမြင်လိုက်ရတာဘီသူတွေအရန်ခက်ခဲနေတယ်ဆိုတော့တပ်တည်ပြနေပါတယ်ဆရာတဲ့ဒါကြောင့်ဘီဘကမြန်မာလူမျိုးတွေကအဓိကပံ့ပိုးတက်နေလို့မြင်ပါတယ်တဲ့ဆရာကြီးဘီဘကမြန်မာတွေစပင်းဖြူအောင်စပင်းမွေးကြွအောင်လုပ်နေကြပါတယ်အရောက်ချင်းစီတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့မြင်နေတွေ့နေရပါတယ်သိနေရပါတယ်လုပ်ကြတာမှာတော်တော်လုပ်နေကြပါတယ်အဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်တင်ပြပြစီနော်ဆိုတော့ဘီတွင်းကလည်းကူညီလို့ရတဲ့နေရာကူညီပါဗျမလုံနိုင်ဘူးဆိုတော့ဘာတစ်ခုမှမရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးချင်တာကဟုတ်ပြီငွေကြေးအဖြစ်မလုံနိုင်ရင်ရန်သူရဲ့ဒေါက်တိုင်တွေကိုကျွန်တော်ရှင်းလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ပထဝီတီဇောအာဘောဝါယောဆိုတဲ့နေရာမှာတီဇောဓာတ်ပေါ့ဗျာနော်မီးကိုအကျိုးရှိစွာအသုံးချမယ်ဆိုရင်ဓာတ်စီနဲ့သာပေါက်လိုက်ရင်ဒီမီးကတော်တော်ကြီးကိုထိရောက်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါတယ်ဒီသူရောက်ချင်းစီတိုင်းကပါဒီမီးဆိုတဲ့အရာကိုတတိယအသုံးချကြမယ်ဆိုရင်ငွေကြေးကပြပကပြသူတွေကတော်လည်းအစကတည်းကနှစ်ဆသုံးဆတိုးပြီးတော့နော်ထောက်ပံ့နေပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးချင်ပါတယ်ဒီထက်လည်းပို့ပြီးတော့တိုးရတိုးရထောက်ပံ့လို့ရအောင်လူတွေအကုန်လုံးကအလုပ်ကိုနှစ်ခုသုံးခုလုပ်အချိန်ပိုတွေလုပ်နော်အဲ့ချိန်တွေ short စားတာတွေ short သုံးတာတွေ short ပြီးတော့လုပ်နေကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြပါစီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ generation xyz alpha ကအစပေါ့အခုဒီပေါ့ဆိုနေတော်လန်နေကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့အဓိကတော့ဗျာဒေါက်တိုင်ကြီးမရှိလို့ရှင်ဒီကောင်ပြူကြတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါအမှန်ပါပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီဒေါက်တိုင်ဆိုတဲ့နေရာမှာအကုန်လုံးပေါ့ရဲခွေးကြီးနော်တွေ့ရတဲ့ငိုင်းဓာတ်မဆိုင်ရှင်းရမယ်ဗျာအုတ်ကြီးတွေဒလန်နေဗျာဘောမတွေဗျာရှင်းနိုင်ရမယ်ဗျာမြင်သူကမြည်တို့လှုပ်လိုက်တယ်မသိဆိုတဲ့ဟာပေါ့ကျွန်တော်တို့ကကက်တင်ရှင်ကိုတော့မမျော်ဘူးနောက်ဆူတောင်းယုံနေမှာပြီးဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်လက်ခံတယ်
Lepas itu lupa apa? Jono dapat kalau town siapa sih? Town ni mana? Kunci town ni mana? Tapi macam jono ruga lepas itu ikaroh, jono ru nyamari kurang lupa apa? No? Dah jauh ni bila kami malu juga, adik apa bodoh ni lupa nyamari siapa? Tapi anu jika lu jimnya kalau, nengen aga kunci ku ni dah town ni apa lupa nyamari? No? Dah agak tu ru dia bayi mahu tu ru sesi ni town apa ni? Anu jika, no? Jono ru tahu ni Beijing kanada, tamaraji kunci jo. Wenji mian alu, di dalam sekarang tu, cina telah mungkin jaga mana. Biarlah sekarang mah, interview dah mah, meeting dah mah, tu esok mudah mah. Ngadu gu lana biba, no ngadu gu, wenji biba sura. Amirnya, papa dengan gu biar ni aman cikgu jauh babi. Nasib ya, mian lagi jumpa teman pi dia tu, drone ni sen biba tigo. Biarlu ya bare, biarlah mana, no? Yang tu gua sena me. Kalau di ni ama, no, jodoh sabi papja bare. Nengah raga gua kunci ni rank down ni ame lu, mimi bare ere. Bidur ini rank tak kah ni ara, nami yang jazum ame si ayi ere. Ara jauh nengah raga gua ni rank biarbi, tadduri biarbi kunci down sudah ni, timi mare ere. Yuk rank down jauh lu biarbi na, biarbi down tu ni lu mimi bare si ayi, no? Okay, si ayi, jazum ba. Soro, hubar eh, no ni zino, pion ni jaba, pion buru lure, akak kau itu nanggu ni bangsun eh, zaman syabi doku, pion apa bah, nengah dagangan zaman bi gula, nengah biba Ukraine lupa biba, interview lain mah pion bah, no media lain mah pion bah, Facebook post lain mah pion bah, Twitter lain mah pion bah, Wenji lain tu, Wenji lain tu, Wenji lain apa pion bah, Pidu lain apa pion bah, tu cuman tiba jene, cuman ru, nengah dagangan zaman Pidu re ini nele. No, jono teman biru, terus juga biji naga. Jono ru sesuatu nak bay, piba nengai ini mah jono ru, no, dunia ini suri jara barang sih dalam esro. Nipal le, akana nengai ini niat dua le esro aku piola jara. Ado jono ru adi, jira bau jitu ni joka lap cila le cima. Jono ru nengai dekat lu syamu mah. Nipal le, jira bau, no, akana. Asyik we nengen ye te, lalu dengan sekali baby lo, no aksi ne, mibi ne sama dia titu biro, nengen raga suaya ni gula daya, cacing pina ini lo syamu muri, kampanye, lobby de, jangan ru, mian-mian le dia bu biro, lo neng bu, lo re lo jangan cemja jene, dini ama jangan ru re, dekawal lo masih dia jemari, suzi le dengan sekali jangan baby cemja jemari, ada ga balai suro. Jenaruri, no, nama cecaka, lana lure, tamara jiwa, wenjiru yoane, usang biro towni bipsa deh tuan. Dah di jenaruri, nama bido ejau cici dengan lay biro town jabo lure. Ado jenaruri, bengun biro time, jenaruri, media interview log time, jenaruri town semua, ngadu gu, Ukraine ke tu lana piba, ngaji piba sura hari, pada mari. Dah dah ya mesuhi, cua gu iba sura lu, jenaruri lom cia doa maba. Ado di ni ama, no? Jono dua barai. Sekarang siapa yang ni mahu tu beri barai? Kau mana? Tapi jono dua sejauh ni yang tanya lu siapa? Hari alun ni pin dua mama. Aid tanya ni aku dua pihak dua mama. Tengah jono talk sama re. ICC ru, ICJ ru, no pua meru pure hari. Talk sama re. Tapi macam hari alat ku naik mah pihak dua mama hari. Jono tap jauh jauh apa ni? ICC ru, ICJ ru sura kali, ku naik mah pihat dua mama. Naiknya leka ye tapuai ka, uel nabi tu apa meh sura pengsan muri. Jono sekujen lu mian bu. Naiknya leka ye tapuai ka meh orang naiknya jauh dua leh cima, apa meh malas sura muri. Tapi bisa sekujen lu mian bu. Tapi kalau dulu lucu lu sih, lu belu jahar bu. Tapi meh, dariga lantui mah. Kakhebar. Sora daripada jono bidu daripada aman dah ingat piama. Ado jono ruas seku bubble ini tema. Daydream emo seku yang emal ini ni lumia mo. Sora aku dulu jono ICC ru ICJ ru cila re sora ga. Lungen re seni lauk re ga. Joza lagi jaga. Ada jono dini DJ DSNT yau lara. Darama seni lauk joza gejaya barai. No, dalih jono tempat jene. Ado Jono biasa naga,
Dari itu ya pi apa cete, kute. Eri ICC ni ICJ ka amain cahbi ye nama. Kulan baga lujuai kongsi ku pihon doa masuro. Nyuak ku pakai dulu be, pobi lo jare. Dari dari ekolong cenderu sabia ga, no sabia ga cenderu di luda temagu be cici, no cenderu Bosnia ga luda temagu be cici. Turori ku pampe biro ICC ro ICJ ro tene suraga. Ari Yugoslavia, former Yugoslavia, time biji ko. Nedoa ni gue miro, no bongje wentai. Ari time biji lumia biro, ari genocide ko, no. Pesha shenle biro, anah shenle ko pshokja bi, hukong ni trua biji doa re chengja rama. Darama hukong ni ane gaum niya zwa bong ni da. Biro ma duru pan biro, try and look da. Deya si ye mo gu, deya suwe na ina soro. Janaro ai po ma doa bi se gu jene lo shen, mo len doa le me. Dari ko janaro wa maare du biyo rama hu, ma tau kan ulu biyo rama hu. Tak kan? Pi apa je de? Dah bima arari di pi ada apa je de sura? Cuma pujan de. Cuma orang yang mabilul lah ija buka. Taja mah, taju jama. Ada taju mesu yang tu gua biar mahabio biar sembih mesu taja jabo. Biden oga biar cuma rugu. Dah mau jurang isu apa pi biar? Azaban jaya apa pi biar? Jongu jine yang mana biar? No, lembir lama di lana di yang bi mana biar? Nama je cuma rugu preference pa, cuma rugu lujan agar atau jongu biar. Arahnya pada bijan orang life sah biar eh, pikiran ni, macam mana cina pihok eh, cina drone lu jenah, no drone ni labi orang cehlai, macam lain, benar pun ni ni, malu pun, aku ada terpakai cah lami dor cina ru, tangsu bar eh, Amerika ngap je biar boh, drone ni lasan biar no, tapi cina dah boh, cai dah boh, hobi drone ni aku, malu biji, lembja lana di biji, lana li biji, drone ni yang biji, no turagi a biji malah biji. Zaman ni apa bila dia, jangan ru policy dia ku jangan ru ni, tabah tu biar lu lagi jarak suah. Kuba ka, pesa mudi pesa bibi, ni mabi ye naga di tu aku, na dagaro energy suya ni ni jangan pujana. Jangan ru ni, tu cukai sari mah, na, pun mabi apa ni nahlir ni cawang yari sih. Jangan ru baka ni mabi duri ye ka, alunga, tu cukai cawang yari mah, hobi ngaru tabah tu dia suh biar, pun mabi apa ni jengong no pay biar, ni mab zaman jangan tu ye bu cuzar ni ama. Kau baca pesa bido apa isu? Jangan rupa kau biar mija ibu kau. Kau nak jurugi siapa drone yang mana? Azaban jenis siapa drone yang mana? Dah mewu lah jangan rupa. Ya, nak biar mira lu naik nak kau ni, nak dah aku jangan tempat aja. Tempat aja. Soro, dah mulu sih ni lana bobi, nak lebih lana, nak dah mulu sih alam mewu bobi, jangan rupa lana kau kau ni bo. Ada mewu ni ya mesu ni, tapi kau nak dah mewu ni siapa jangan rupa drone jam eh. Luiye ni tu kongsi kau na ye tu asal kongsi ni ni kan jangan bi koyu le. Tuwa dia pun mewu, tuwa piang lupa jual ni ali, no? Piang lupa jual ni dah sura. Jadi lama bebo, no? Nuh tu lah ima ada, ane sisi kita cahaya kan tu ni, tenen jodoh ni ya kan ni FCDCC tu dia mujane, jaga la cegah ubi di sautu amir, no? Transitional Constitution mau biar, na, ada kubo. Kau mana, na, Constitution siapa aga, kau na bo, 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 piatan cerita siapa bo. So, eh ma, jangan ruah pasi ojo pun, cikang ubi si jem si cengah. Yang ini dia macam jauh sura, jangan ru, aku la si yang ni, enggala ma, pasi ojo pun cikang ubi mama si be, na, yo yo ubi ni apa ni dah, building ni apa ni, statute ni apa ni dah, na, ada Constitution si jem si jenero, yang ini nama saya mau. Tu dalam si ini kau nak apa? Tiada lebih atas mulut si apa, no? Ada jenaruh aku dah nak kau zaman ni, lelaki kau zaman ni kau nak apa? Di kui ini macam jenaruh federal kui ini, jenaruh bubar muda, buat jaya, no? Siapa ini? Nada khusus dia, pilih apa nama ini ni lalu? CDM sedaga papi ni. Sekarang wenzi kena yang ni, tajam CDM sedar itu, pejaja sesi pas sekarang mana tadi mahu, guna visu tu cari apa tu mahu ni. Di ni ama abja adui kau napa ini mana apa sila ni. Hoje, lama kan dah umjono leh arah aku tu boleh tu je, betul lah. Baca orang suruh abja, biar yang biar lebih ada lusuh ini, macam apa tu mahu ini, soalnya apa sila ni mana. Sekurang-kurangnya dzaga nama korau abja.
มีดาเนี่ยปิดตันนี่เด้เปียเนาะมีดาเนี่ยปิดตันนี่เด้มีดาเนี่ยปิดตันนี่เด้ไอ้ตัวกูบ่มาเปียเนาะคุณน่ะก็ไล่ตามมาณะลงละหลุมไม้จี้ดิปอแก่ตะลุนายไงเนี่ยเป่มาตอเลยกองทองนี่เด้ปกกูดิแท้ก็ นั่นลงหลังลูกมาจีดีพอเพื่อนเนี่ยเนาะเจ้าเจ้าตาตาเปลี่ยวเหตุเนี่ยเจ้าเนาะอากูอากาบลูพี่เลสโซ่เปลี่ยวได้ลูดีเรามาอุชิโร่ขนาดเลยไว้ใจได้ลูกเดียวเปลี่ยวได้ลูดีเรามาน้องตัวรู้จำพัฒนาลูบาลูพี่อ่ะลูกจ่าได้หายมีอะไรใช่ไหมก้าวเนี่ยเจ้าเจ้าตาลูกเย่เปลี่ยวเย่เนี่ยสุยาพูดในเนี่ยลูลูมีอะไรใช่เนาะแต่สุยาพูดนั้นไม่มาขนาดเลยแต่เช้าก้าวเนี่ยสีดำเป็นตัวเล็กก้าวเนี่ยสีดำเป็นนั่นไม่สีดำก
Why be two nether your camera? Aram you banea lule, yedale. Banea pure yedale. Time me, my judge, and lule, dami, lule, my lua, I think you're about the Geneva Convention, so a pure, I think you're. No? To roll the room alone near you. Go out to Lulu, a jump at the Mario Tainia. Go out to roll the Lulu, go by a jump at the Macho, pure, not jagone. A little muri, putiahosi, a dolabola, pui, dolapuipola. Pure magon. A Geneva Convention, sir. A good Kimasagan, eh? ตะกระเดนะทองกระเดอ่ะจนกูได้ฮ้อပြောล่ะนางเงินกาอภเสียทุกข์มาเนาะจนตั้วพี่แล้วแห่ปัดพี่แล้วฮ้อပြောล่ะจนีวาคอนเวนชั่นสรว่าป่ะเนาะปีโอดีวีลุขอได้จนเราเสร็จตกมั้ยสรว่าป่ะเนาะเสร็จเพลุษิยะตาฤกูมาตักไข่บัญญัติตาฤกานี่จนฮ้อပြောนี่ล่ะป่ะดาใบ้ดีเฉยมาตะเกละตุ่ยแตกกวยเดมาปาวินปัดตัดนี่เดตุติยะอูนี่เนี่ยสวย นั่นลงละหลุมาจีดิหลุเลยเปียหลุเสียชื่อดาเป็ดๆตะตะเลิกอ่ะเมียเปียเนาะเลิกอ่ะเมียอะกูอ่ะกาอะหลุไม่เลิกได้เปียกูเปล่าได้หลุโหดามาไล่พี่รอตักไข่นี่จ้ะเมียเนาะใส่มะกาวนายไงอยู่ว่าดาเนาะกูไม่เลิกยังตัวเมียเลิกหลุเสียไม่ท้อกขันเยนี่ไม่นอกเสียอะเสียๆนี่เว้ยเค้าเมียรู้เมตตาดิปอกพี่รอไต่พี่รอตระดาเตียดิปอกพี่ตีขันใส่ดิชื่อ นายไงเนี่ยไปมามาปาเนี่ยเปียเตียวเสียหลุพ้องอยู่เว้ยเตียจิ้นสิตไตเนี่ยสิตไตเนี่ยสิตไตเนี่ยอะเราตรียาปูเลยเนาะอะดอประมาณสงอเส้นละหน้าปาไล่ประสันปีได้หากูဖြတ်သိမ်းတယ်မီအခုနောက်ပိုင်းမှာတချို့อ่ะဘာတွေတောင်ပြောလာလဲဆိုတော့ CDM နေလက်မခံတဲ့တောင်ဆိုတော့ပြောလာတယ်တတိကျော်ကြာပြီပဲတဲ့သူတို့မလုတ်ချင်လို့မလုတ်တာဒါမှမဟုတ်တတိမရှိလို့မလုတ်တာ လက်မခံတဲ့ကိုဘက်ကလည်းရန်ကန်စီးပြတ်တယ်ဆိုတာဒါမျိုးပြတ်တင်တာပေါ့တဲ့ပြောလာတယ်ရှိတယ်နော်ပြောလာတယ်ရှိတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီ CDM လုတ်လာတယ်ဆိုတော့ဖျဲသီးဆိုတဲ့ကောင်တွေကကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ live stream မှာလည်းတင်ပြတယ်အရေးကြီးလို့တင်ပြတယ်ရဲခွေးအကောင့်တရာ200ခုဒီကောင်တွေအသုံးချပြီးတော့ပူတပ်ဖို့အဲ့လိုမျိုးတွေလုတ်ဖို့လို့လုတ်မယ်ဆိုတော့သတင်းတွေကျွန်တော်တို့ကြားတယ်
ဓာတွေကိုကျွန်တော်သတိကြီးကြီးထားပြီးတော့အဖွဲ့တွေအနေနဲ့ CDM လုပ်မယ်အဖွဲ့ငယ်လေးတွေအဖွဲ့ကြီးကြီးအဖွဲ့ငယ်လက်မခံသင့်တော့ဘူးလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်တို့တွေအကုန်လုံးဘယ်ကိုသွားပါဆိုတော့ညွန့်ကြားမှုပေါ့နော်ဟိုထိုင်းမြန်မာနယ်စပ်ကိုသွားခိုင်းမလားတရုတ်နယ်စပ်ကိုသွားခိုင်းမလားဒါမှမဟုတ်အိန္ဒိယနယ်စပ်ကိုသွားခိုင်းမလားတနေရာပဲလွှတ်တော့ဗျာကိုယ့်အဖွဲ့တွေရှိတော့လက်မခံသင့်တော့ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြခြင်းနဲ့ဟုတ်ပါတယ်ဗျာနော်အကုန်လုံးဟုတ်တယ်နိုင်ငံသားမှာရောက်နေတဲ့သူတွေပံ့ပိုးနေအရင်ရတဲ့ဗျာကျွန်တော်တို့ညစ3စပေါ့နော်တချို့တိုင်းသားခေါင်းဆောင်တွေက NCA ကိုယုံကြည်နေတုံးမယ်တဲ့ယုံကြည်အောင်ဆောင်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဗျာတလားနောက်တစ်ခါကျတော့သူတို့မယုံပါဘူးသူတို့တန်တဲ့အများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လက်နက်တွေကင်ထားတာပေါ့ကိုလက်နက်တွေမယုံပါဘူးသို့တော်လေဒီအချိန်ကကျွန်တော်ပြောချင်တာကသူတို့အချင်းချင်းဖြစ်ပလိစီလို့မထင်ပါနဲ့ဒါကဗမာချင်းဖြစ်တဲ့ပွဲမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကအရေးကြီးတယ်လောလောဆယ်ဖြစ်နေတာဒီကျွန်တော်တို့ဗမာချင်းဖြစ်တဲ့ပွဲမဟုတ်ပါဘူးအဆုံးသက်တိုက်ပွဲပါပါတီတစ်ခုနဲ့
Sitta ne phit ni ya le ma hou paw. No? Ma hou paw. Myo da democracy a phwet chung ne Bama sitta ne phit de so de ha myo ga tait ma ba de. Ma hou paw. Da jana ro tai da lu myo paung so ne sai ne. Jana ro a long ne sai ne ha. A do tharo a chit phit pa le si. Tharo mo rao ngar ro thai saung ji me so de ha myo the. Ngar ro di chai ma wai mi do twon lai yin no. Takae ko ngar ro myo man ne Nepal kau nasi jual, lana kau tak boleh ni dek. Semenye federal guru, DJ ma amia sukai lu jame sura ha guru. Jono ni ni tempat jono ni. DJ ma jono ruah, Januari piao ni ni miao, no. Nau taku apa, aku na bayi tung sen lari, nau taku tu ya laga, no. Balas tu, jono si ma tempat kere, no. Ya dua, pobi dua dua, jala. Tepat kali warapian ji, nama deka. Akuan lo jawabaru, ni dah tak jawabaru. Nama ni ka gelisah macam siapa ni tu, no? Nama doa jero, kuga makau ni seni gudai ni. Atu lo loing kuga batu malay tu. Nama liya le, no? Kuna galu bo, tercium minda tiya bo, cina tu lagi barai, no? Kuga akuan lo jero nyinjeh ni tu. Ami macam dua ni macam kayi barai tu. Nama ngaharo, na aku tu ilara balai soro. Demokrasi seni mah, macam ni dia ami ni siri, kualo kau siri. Ni mah macam demokrasi mah macam siri. Ara ya boleh disaung ni jali, sana itu kulur eh, no, demokrasi ya mana itu no, ada orang lolos ya, sibshen ya, tu, jangan lupa kalau masih lolos sih ya, no, alu beri jangan apa piawa mabe, sibshen ya, sema yang dunia ngalun yang mewah sih deh, buat jibe itu masih um, kuat yang masih um, jangan orang lihat tempat aja na, yang mana mana, CDM sedadah sapa muncang. Wen si kan, zaman itu mana? Jangan ruali, ada negara dia tiada mahu mizomu. Ada orang aman me, mizomu dia, mizomu sama mizomu lu mizomu ni. Ada CDM sedari ku, jangan ruga pekor. Ada yang tu ayam ni tu awal, nama teja, nama neca ga turu reka, kuba ma, lalau lala, biar miro, warapian cip cip cip, ni biar apa cip cip, lebih me, kuba kalau lembang ni biar ni ayam turu sahji ni mesen, nak kamera. Nampak CDM suraga, nasi tariga, jemaah itu kau ni pesan, no? Terutah bubi apa dah ame, no? Teruga tu saya mesti, okay. Atau biar jenari piduri boleh, no? Nengen dekau utwa biro jarah logo logo jarah bo, aku sulai cepat utwa arah bo, no? Time bimaga, si demi asin ni dekji mian aku, ay setaka, aku unumo turu ya be, lawi kan ya be, oksida biro, turu be, kesesa tasim jisa bo, no? Aro, piamiro senjaji biro, no? Cepat piam senjaji. Nengen ni betul biro, no? Ma piam taro, aku ini weno, jono weno, zono weno, ti, apa sih ni? Aro ini weno, jono weno, zono weno ga, time bimu kongju pini lah. No, tanjung ni pada biru, jangan rumah biar daro. No, pola biji sura, mian mule, ni sudu awal, pelau cendera ni lah cici. Mian lain ni pada biru, jangan rumah biar daya. Ado di jantung ni pada biru, jangan rumah dah kain ni pada biru, kau kau mabiar daya, sesura sebebi biar. No, jangan rumah utem jaja. Ado jangan rumah kau ni mesti lu ni raga. Tolai. Tolong ibu mertua sih deh, nolonglah, lumai gawang jadi dulu. Hobi NUG ka asuhya apa yang lu nengah dekam amnya nazar sih deh lu, mabio ye mulu ye busu ye, lulu mian busu lu sih. Dudia lain mau dia, no kau nama ni kau asyik wahku, tungca biro, bumbu lalain mabio ye suhye dek gawang main dulu deh. Uzam mudi biang ni, DJ mama mabio busu ye, di bawah ni jono ruah cekera tau kan kita, bahaju sih deh, bahaju le suah jono senang sih deh, bisa lalim. American suraga demokrasi ya boleh iya, no? Air demokrasi ya boleh iya tu ya jossi buat ni pada lalu sih tu aku anggap deh. Jadi aku bahasa tuan jenaruh Jepun ni setai deh. Yang tu Jepun ni tu apa pihak dah setai deh. Air yang tu Jepun ni tu pihak dah setai tu. Yang tu ni tu apa new bi bong cepat lah. Hiroshima matelon, Nagasaki matelon. Tengah dah ni cibit deh. Tira, ya dah no, tira. Kalau dia orang memang dia orang jauh jari orang, paham aku cakap aku.
ရှင်းရောအမေရိကန်ရန်သူတော်ကြီးကအီရတ်ဆဒမ်ဟူစိန်အားလုံးပဲမှတ်မိမလားမသိဘူး1980ပြည့်လွန်ကာလတွေကအမေရိကန်ရဲ့ fighter jet တွေဆဒမ်ဟူစိန်ဘဂဒတ်မြို့တော်ပေါ်မှာသွားပြီးတော့ဆဒမ်ဟူစိန်ရဲ့အိမ်ကိုသွားပြီးတော့ပုံကျဲခဲ့တယ်အဲ့ဒီခွေးမသားကကံကောင်းပြီးလွတ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ခွေးမနဲ့ညီးတွေကမသိသေသွားတယ်ကြာပြီသူအကျိုးစီးပွားနဲ့ရှင်လုတ်ပြတ်တာအစ္စရေးလက်ထိုးနီးတူပါတော့လုတ်ပြတ်တာပဲအဲဒုတိယကဘာစစ်ကရန်သူဂျပန်တွေကိုအမေရိကန်ကဂျပန်နဲ့စစ်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ရန်သူဂျပန်တွေနဲ့သူစစ်တိုက်တယ်ပြောနော်စစ်တိုက်တယ်စစ်တိုက်တဲ့ခါကျတော့အမေရိကန်ဘာလုပ်လဲသိလားအမေရိကန်နိုင်ငံသားဂျပန်လူမျိုးတွေကိုလေအကုန်လုံး rounded up အကုန်လုံးစုပြီးတော့တနေရာထဲမှာနော်တန်ဆူချိုးကြီးတွေနဲ့ကာပြီးတော့ကန့်ပြီးသွင်းပြီးတော့အကျယ်ကျုပ်ချထားလိုက်တာသူ့နိုင်ငံသားဂျပန်လူမျိုးတွေတော့မအဲ့လိုမျိုးလုပ်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်ပြောချင်တာကောက်ဤဆိုဤမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ခေါင်းဆောင်တွေပြတ်သားခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောတာဒါတွေကရာဇဝင်သမိုင်းတွေပါလက်ကားကျွန်တော်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးသူ့တည်တနာလုပ်ကြည့်ပါ research လုပ်ကြည့်ပါတွေးပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့တော်လိုက်တစ်ခုမှကျွန်တော်တို့ကအလွာပေါင်းစုံနီးပေါင်းစုံကနေပုံတရံဘိုးစုံနေလုပ်ရတယ်လှိုင်းပေါင်းစုံကနေလုပ်ရတယ်ပထမ line ဒုတိယ line တတိယ line ပေါ့အလွာပေါင်းစုံပေါ့နော်အစိုးရ line နော်တော်လိုင်းအရေးတော်ပုံတသား line တော်လိုင်းသမား line ပေါ့ဗျာအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့မှာအမာရှိမယ်အပြော့ရှိမယ်မပြော့ရှိမယ်ပေါ့အဲ့လို line တွေနဲ့လုပ်ကြတဲ့ခါမှာအခုလောလောဆယ်မှာကကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းဘက်မှာလိုနေတဲ့ quality တခုကဘာလဲဆိုတော့အမာ line အတွက်ကိုနော်နှလုံးလားလူမိုက်ကြီးတော်လိုင်းကောင်းဆောင်တွေလူအပ်နေတယ်အဲ့တော်လိုင်းကောင်းဆောင်တွေကနေပြက်ပြက်သားသားပြောပြီးတော့နော်ရန်သူကိုဘလို့ချိန်မုံတင်ကြလက်ခုပ်တန်ရမယ်ဟာကိုဗျာတီဗီပေါ်ကနေပြီးတော့ပြုံးပြုံးလေးတက်ပြောရတာကနော်ဂျနီဗာကွန်ဗင်းရှင်းကဘလောက်ကောင်းပါလဲပြောရတာလွယ်တာပေါ့လွတ်လွတ်လေးဟောငါတို့ကနော်စနစ်ကိုတိုက်နေတာဘာဖြစ်လဲဒါလွယ်တယ်ဗျာဒါပေမဲ့စစ်ဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ့်ဘက်ကကြည့်ပြအခံဘက်ကဖြစ်နေလို့မရဘူးလေဆိုတော့ဒါတွေကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြချင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေเนาะအားလုံးပြက်ပြက်သားသားနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့တော်လန်ကြရမယ့်အချိန်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီခေါင်းစဉ်လေးကကျွန်တော်တို့တွေပြည်ထောင်စုဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရက်တစ်သမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်ဆိုပြီးတော့လွတ်လပ်ရေးကြီးညာခြင်းတံမီလာအဲ့လိုဒီကနေ့လို့သားကျွန်တော်တို့ကကြီးညာလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကတိုင်းပြည်ထူထောင်ပြီးသားဖြစ်မယ်တိုင်းပြည်နေတဲ့အတူကနာကကျွန်တော်တို့ကအစိုးရအဖွဲ့ရှိတယ်တန်ယုံနေရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတိုင်းပြည်ကိုကျွန်တော်တို့ထောက်ခံဖို့လို့အတွက်เนาะထိုင်ဝမ်ဆိုလို့ရှိရင်အမေရိကန်အကာအကွယ်ပေးထားတဲ့အတွက်သူတို့မထီရဲဘူးတောင်ကိုရီးယားဆိုရင်လည်းအမေရိကန်အကာအကွယ်ပေးထားတဲ့အတွက်မထီရဲဘူးဆိုတော့မြန်မာပြည်ကိုရောလုတ်ပေးလာလို့ရမလားဘလောက် risk တွေရှိမလဲဘလောက် opportunity တွေရှိမလဲဘာတွေဖြစ်လာနိုင်လဲဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြမယ်အချိန်ကိုရောက်ပြီလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ထင်တယ်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တင်ပြဆွေးနွေးခြင်းတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုးပြပြသားသားတွေမလုပ်လို့ရှိရင်မနေ့ဖက်စနေနေ့မန္တလေးအိုးဘူကနေပြီးတော့ရန်ကုန်အင်းစင်ကိုပို့လိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့သူရဲကောင်းနေမနေ့ဖက်အသက်ခံရတော့မလားကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးပြပြကြားခေါင်းဆောင်နေမိတာနဲ့ပြသက်ခံရတော့မလားကျွန်တော်တို့ရဲ့လက်နက်မဲ့တော်လိုင်းရေးတပိတ်ခေါင်းဆောင်နေမိတာနဲ့ရိုက်သက်ခံရမလားအမေတော်အောင်ဆန်းစုကြည်ကိုကျွန်တော်တို့သတင်းကြားထားတယ်လို့နေ့စဉ်ဆေးကျွေးပြီးတော့တတိတိနဲ့မြင်သက်မလားကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကိုဒုက္ခနဲ့နှပန်းလုံခိုင်းထားပြီးတော့နေ့စဉ်ငတ်ပြတ်ပြီးတော့ဒုက္ခတွေရောက်ပြီးတော့ဆင်းရဲတွေနဲ့ညှင်းမိတတ်မလားအကြောက်တရားတွေနဲ့တတ်မလားဒီလိုဖြစ်နေတယ်ဒီကနေလွတ်မြောက်ဖို့လို့အတွက်ဂျပန်ကိုသွားကြတယ်ထိုင်းကိုသွားကြတယ်ကိုရီးယားကိုသွားကြတယ်ဒီလိုတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီရီဘောက်စုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနိုင်ငံတကာမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တိုးတက်ပြောင်းလဲမှုနဲ့เนาะမြေပြင်မှာရနေတဲ့စည်ရေးရအောင်မြင်မှုနဲ့เนาะအောင်မြင်မှုနဲ့ကျွန်တော်တို့ကမြန်တိုက်ကွက်တစ်ခုအနေနဲ့ကဘာကိုလည်း surprise ပေါ့နော်နိုင်ငံတကာကိုလည်း surprise ပေါ့ပြည်တွင်းကိုလည်း surprise ပေါ့လွတ်လပ်ရေးကြေညာလိုက်ရင်မြန်နိုင်ငံတကာကကိုရီကိုလက်နက်နဲ့ငွေကြေးနဲ့တရားဝင်ထောက်ပံ့မှု
lampuan doa mana, tamam video. No, dah lekuk jono tempat jenis apa ni? Dah gubih dulu ini ni, senjata sih jono. No, sura guna ga, ye jira dari zaka ni ni. Lainnya cakap ni sura payah di, no, kau ye tidari, ni mungkin tidar saya kau ini cepat ni, lama kan dengan aku. Dah mukis dia cara ni, ni ala babi, lama kan dengan aku. Turu ini dekaku, senasih. Turu gu, turu ye tak yang cepat ni mabe. Sabido, nikah mido. Aduan ni apa ni be? Pakai ilu kai ma, aduan lagi sah lu kai ma, aduan dari mana tau ma? Kurir di dagu mau khoba ni, no, ada gujono ni ni, dari bejene, tenggelu dulu dua main solusian, lumiau ni mi gua dua kai ma, nampu cai ma lumiau ni mi sura tegu, lula de time bi, pirangzu, no, jono ru time bi ni mega, pirangzu federal demokrat de tamra ni mana ingen hosu bido, lula ini ni bi no, ai di dagu apa, no, dagaro piri tu ayau cinci ringa, senza ma ba. Tilo lom ni mesuhi, nengen dekala kunci bu, ngucil lana di, pujio lanjau ni puan lantuan nengen, pidure le kolombo niari pujio, cepian lana nengen, jono role amianzo nengen, no jono role tole ikhii gu, jok nengen lo jono nengen, yongji mide, semale American solution lola ijin jagere, no Korea solution le dilupe lola de timei, tu dongdare. Jangan rum jema biga go, di dalam itu pun lobi lah so, jangan rum senza jahpasu, no? Tersa jema be, jangan rum gua time video, dua video, ngi video, segi jenis itu biar bu, lalui pawan jam, lalui lusang jam, dah jam lu, jangan rum di dasar yang kagui cepat itu, kuna yang dalau kuba, luna yang dalau luba, tabu luna yang dalau luba, di dasar yang kagui cepat ini, sendan longjumbu atau tak yeji barre, no? Apa ini nyaji si barre, lalui luni re nyaji si barre. Tapi energi wala kuba lupa, no, jangan tu kau tak ni dia, berprojek siapa dia, aku orang lupa kuba, ni dua masuk dia, no, dah gula jono ni, tempat jene, no, bidu iau cina yang tu tu dia negara kama sih dia bidu ini negara, no negara kama suyari sih gu, jono rugu lana biba, no, jono ruri gu, no, ngujip biba, no, ama jono set table, jono tempat jene aga, umat suya energi suyaku, ati mana piuba subido. Piosu ni dah kani, ngadu eh lula iego, tiap biu bahasa biu, piolare pungzam yuri, piala ni ni lu cunon ni ni, cene? No, alu biu piala ni, sura kaca ro, hoke, no? Ni zin lin zin kan biu cuan ni jare, hoke. No, solo kau ye legitimasi ni mandi bobja. Ada aku tumi doh. Hobi, bila masih de jono ye population workforce de, ayah ni kalian ya me, passport jono ru topi ni mula, visa dah dani topi mula, no dari bob, no ada di jono ru senja bulure, no naga jono nengen dah, ada di bob, no jono ru, ada di senja bulure, no jono ru, jono jalai barai. Jadi ini luemu cici wajji ulang kulaga jual citizenship di pime, nengen dah di mana juga di pime sulah cina tu lah middle ubah, no? So ayah ni tercenter ini nengen dah kaya jalur cina ru passport di pime me, visa issue di luar me, no? Dah legitimasi gujurah babe dia, no? So alam junira babe, so ayah ni tercenter dia cina ru energy so ya gua di mana piu balu piu ni ya gani. No, jono ruh lalai ego di mana juga, ngaruh lalai cina re heis bro, kebagu lalai cina bodoh mila, cina ye dala, jono ruh alat dah disi dala, piduraya beluthen dale sure, tolong ye nautas semua, no, aragu bawa me cingu, yau labi lu jono mene, no, baca le sure, jono ruh ka proactively tuan ya, no. Kau barai, jenaruh lana lure, lana lure, lana lure, lana piba, lana piba, lana piba suraku. Jenaruh nyama pidu, ayau cinci dengga. Tangguin sih dia, tangan aku belum biawam le suro. Alir jenaruh terus kapi cemarai. Kau tak kan bah dilu,
ยีระตะคุเรมาเข้าป่าวจนเราจะจ้องหลอดจะยีป่าจนเราเนี่ยมาเนี่ยมาลุไปยีป่าเปียจนเราอะไรอยู่ไอ้ที่อะไรไปเจอมาเนี่ยจนเราเนี่ยมาบิดุรีฮะพัสเซอจัมพัสเซตเมียวไลน์ดูเยมะเตียอจัมพะตับแผ่ชิ้นอสุไลปิไลตับแผ่ชิ้น อะไรกูจันนรุนี่สิเนี่ยมีขันยาบาร์เลยภาษาเจ้าพ่อไม่เอาไหนเสร็จจ้าฮะจันนรุยังมีมาบิดูรีปอกูลูมิโอบาดามยุยลูดามยุนเอซุปอกูจูลันโตยาสเวมุจีรีจูลันนี่บาร์เลยถ้าจำลูกจันนรุมีมาเรียตะกูกูบุลูเกบุลูกากเวบุลูอัตวะนั่งเงินกาสุยารีนี่เนี่ยตาวุ่นชีบาร์เลยอะไรกันรู้ อาดูบีลูกคอร์เรสปอนส์เบลดีทูโปรตัปปะเนาะจันนรุอภิเษกมาบิดูเรียตั้งกูกากวยันตาวันสิบดีสุเรอายุซาบะอาราโกอดุมชาบีโร่เนาะนั่งเงินกาคุณลาตมากาตาพอดีเนี่ยลายบีกุญีเปียบะทำมาโมยจันนรุเอตียาวันสุยาโกลันนันดีเขยามีเจ้าดีงวยเจรีกุญีเปียบุตั้งสูบาดีสุลาวิยาบะบีอริซาดาลีกูเป กูซีกูงาลีชาเย่บีโร่ประมาณลุยบ่าเตียวลุยบ่าเชนลุยบ่ากี่ยันลุยบ่ากรณีลุยบ่ากัจเชนลุยบ่าเย่บีโร่กูเย่โปรไฟล์มาเจนายเดมาหนังเงินเด็กอาสุยาดีกูปูลุยยันปูบ่าเนาะออสเตรเลียมาสู่ออสเตรเลียสุยากูปูบ่าอเมริกามาสู่คอนเกรสสุสินิดีกูปูบ่าอังกฤษมาสู่คงกรัสสุสินิดีกูปูบ่าเอ็งกันลันสุลุเชนกูเย่อังกฤษปูบ่าดาวน์สตรีกูปูบ่าเจ็ดสุเจ็ดสุยากูปูบ่า ก็ยังตั้งใจอ่ะสุยาอะไรกูปูเบจิอาเซนจันนรุยอัตตานีกาตัวรุยนั่งไงวันจีธานาตัวรุยทำไมรักตัวรุยวันจีอยู่เดียวยาวนี่แม่สุยเองกูนั่งก็เอ็นจีสุยากูปิดดูกาท็อกคันเองสุรากูเลตริกด็อกิมเมนเทชันเนี่ยดีตายาบาร์เลยอะไรดีอันนั้นได้ง่ะได้บีดีมาจันนรุยนั่งที่กูเต็มใจจันนักตัวรุยก็ลูกสาวเนี่ยเข้ามาอ่ะเท่าท้าลูบาร์เลยเอฟเวอร์เรนซ์ปุ๊บเดียดาลูบาร์เลยถ้าจำลูกด่ากูจันนรุยมีมาปิดดูยาวชิ้นสิ่งไรเงี้ยมีมาลูยี
ကျွန်တော်ဘာလို့ရေးရေးပြအင်္ဂလိပ်လိုရေးရေးပြန်တယ်လို့ရေးရေးစပိန်လိုရေးရေးပြအကုန်ရေးပါရေးပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးလေးပို့ပေးပါပို့ပေးပြီးတော့ထောက်ခံပေးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့စာတပိုက်တော့များတယ်ထင်ကိုယ့်ဘာကိုအချင်းချုံလိုက်ပါကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေဘာမှလို့တတ်ပါလဲနော်ကရင်လိုရေးပါရေးပြီးတော့တကြောင်လောက်ရေးပါအဲ့တော့ထောက်ခံပါသည်ဆိုတဲ့စာတကြောင်လောက်ကတော့
Adubiu down so needed. Dago Generoga, Biwa, Tokamadi. Alum Muli Bobia. Allow the John of the Jiba. Tokamadi, Tokamadi. Bejaba, Bejaba, Nero, Malula Babu. Dalio Jonathan Bajamare. No, I Gunaga sat the John of the Nizum Baba. Pinai Janabunaga Shima Pia Pioware. Who sat the pile of the Jiba, Yebido. No, Po Bejaba, the John of the Bajamare. Lenagare, Kia is the Mamma to the same she did. Dying the Lenaga Gaza, you could deja Gadigua be bored, and you gene. I don't know, say was that, Della, say was that is raw. U Kia Gaza on Yago, but the Nizaga be bidor, but down to the lay. And you giao, Babina in the label. Daga, Ludu di Bulu, really, no? So a bagri will be a bidor, palace or adore. So don't go zap you mudibo, no? And you gimas in, but Marco zap you mumishibu. Dago general, me mount hoop yard, eh? Bama goes up, you goes a lady part, eh? The car general Bugaba goes up, you resolution, eh? Pongi the bed on drinking yard, the girl, Lubogori, leave us any part, eh? No, I don't go general, and there's a nobby, Yagong dank goes up, you do. Mandalay dank goes up, you do. Lola the general, eh? No, teacher at the Mamudi, constitution at the machine, eh? I love you goes a lady part, eh? No, general, ten, eh? No, at all, say when Zare, Gia, she my mommy and told her Sunday, she is sora. Jare, no, Gia, here comes on by Bojo Guamoruga, Babio, the label. No, any comes on by Nina, Diba, and you jiru, and you see, see, we says a year blue ship the label, no? I didn't put the video. General, Pidugo, Chapia Bulu, Chapia Bulu, and a personal one, Chapia Bulu. Gia, comes on by Gala, Chapia Bulu, eh?
Di baga energy kau ngan mengal leh cakap apa luar. So nama communication tu khusus lah two way dia. No two way so lah biar lain sih deh. Laga, ku baga kaya ni, di baga kaya ni, nafas long kaya ni. So lah jono haru alumni ni ni. Ada communication tu kore. Tapi dega sana ni, da communication breakdown sih deh lu jono ru kore. So lah jono ru boleh ni dalam usi zaman ni, tidak ni jahili ni. Bari down itu, bari gu grip dia ame so lah gu. Pio biar macam ni. Okay, bah, adu bi pipi, no, adu bi pipi, lantai pipi biar, bahaya pipi biar, hebat le. Jono roga, upar mazum biar, phone ni, wen panen, mian zum biar agaro. Yang tu meja la ye, cua dua ni gu biar, drone ni lantai jok kita, ane mende lu jene, ada mana? Nama ni agaro adu bi lo bi no, kau na po. Nama dong a arari malu na ye no, guna gal lantai kaya mi jok pipi bah. Nama liaro arari malu na ye nama pasang pipi biar, jono ru lantai jam pipi biar, no, jono ru. Ara soe, jono mah lucu dia, segera sih dia, lama ni nak buat, no? So ara lili jono tiba jene, no? So ro time la gangsa ni, di di bawa, no? Di cek mah jono ro, bunyian tu gua tajam, di ni mah jono tiba jene, no? Ama rakai gangsa ni, pipi, keren gangsa ni, pipi, siang gangsa ni, pipi, jono ro ga federal demokrasi gua tua malah, jono ro ga balu malah, gua cecen, no jono ro ga majul maji ni, tek doang hari pama, tapi ni aji jita malah. Dahulu leh cerita tempat aja na. Dah malu sih DJ mara hobi, no bukian begitu tajar eh. Kau ya juga jaga balai. Federala, dah malu balai sura ule cerita ruah. Senja bulu bare, senja bulu bare. Cerita aku tu law tercu, time dah gawat tercu balik. Turu ye English leh interview leh cerita tu ya. Tu ya leh kama, turu ye himan je juga jaga jaro. Tamu lipsen, ada leh cerita tu ya. Dah ni apa dah video? Cerita ruah aje jari mac, cile musi dala. Aduh, jaya mah jono ruah biola lulus ni. Enujiga, no, gadi bela ni. Enujiga bela ni. Enujiga bela ni so. Enujiga bahasa lu, bahu bekhai na leh soraku. Jono, eh komen, komen biar bokuri. Jono biobi ba, bahu mepiat darah le. No, jono madilu ba, bahu sorak. Jono lepi dudia ni ni. Tiga mare, bahu dawi lo bahu bezi jono leh sorak. Tiga mare, arahku jono ru tiga mare. No, umah solusi ni ya. Enujiga tu cuci ubiat darah hari. Dulu ba tu cina tu ba jono le madil le. No, wah, hua dia ni policy ni tercubya, ada ipio dua ada solusi. Tapi bidua di luar la kan halai jawab, paham apa ipio ke buat, no? So aku dah dah lu nezuri neka, bahagu tiga video, bahagu biasa jenala. Ada jenama biasa mana? Puisi ojo bu, cikang ubi, si jem si jenga, terlalu cikang macam. Pawan pada ni dek gangsa ni, tersa si mu, yop si mu, miao mian si mu, tikanai mu, no? Sheji nai mu, pidurai mian atamu, arai bo mudi biro be, di dolan yeji ya, bobi yeji deh sura cuman tempat aja na, no tempat aja na, baca orang sura, nak songjar ubere di belau kangkang, lain lu deh luria makau ni, ubere tak apa, cuman ro ubere zgama, ubere sura teacher lu biore, no certainty of the law lu biore. No, ado, ari lori ka, tak aja, ubur ika, tapi urai sih dah. Ari lori ku interpret lo te, tiadu jadi, macam turia kama, jalan di, awak kami kama, tuhu. Ado ubur ika, tapi urai bersih tu, cukup hari ya. Ado, tiadu jadi, senjeng tuh tiadu sura. Ari lupa gua berpian dua, no, senjeng tuh tiadu sura, lupa gua berpian dua. Ado, ubur ika di, ubur ika. Ari ubur ika, bahasa bulu pian dah le sura, lupa senjeng tuh tiadu ka, bu, ye cira ba. No aragu, jono tempat aja ni. No, okay ba. Soro, yeji lah arari ba. No arah yeji ba. Ado, nasong jero lu, nasong jero tiadu jiri alu, tiadu jiri jodi alu ye cama si dia ka. Tapi semua ni demokrasi time ini masuk, pidu dia, pidu pidu, pidu si dia. So, apa baru dia? Jono ru di England lom time ini mah, no dia yungjuk Supreme Court, emah, no ayah dia yungjuk dia tu jadi ya, sumpah lu mian bu solusi, tapi lu dia yung ni bob ya, no you kian pih pih mian pih, sumpah lu mian bu so, tuh wah, jury lu jadi ukur, jury lu jadi so apa lu esok, yo ya dah biduri, yo ya dah pih biduri kotor wah, randomly
แม่นายพี่ดูขอไอ้พี่ตัวเนี้ยกูอ่ะเรจิสเตอร์ลงท่าเสียงพี่ท่าเลยจนเอาจมารู้ว่าเราจูรีลูจีบ่จูรีลูจีสุรากะไอ้ยามเป็ดยาดูจีดูขอแล้วบ่เนาะแล้วพวกจนเราสนาชิบาร์เลยสูรุษเชนตัวรู้ไอ้ยังกูไอ้ยูกันนี่เนาะโชคดีหลายหาดีที่ยาดูจีเดียวเลยส่งเพื่อนลูกไม่ยาดอกสูรุษเชนไอ้ลูกปกุริกขอพี่ดอกมากันนั้นไปเลยจูรีลูจีสูรุษเชนก็ส่งกันนั้นสูรุษเชนพี่ก็อีเวนต์พี่อีกว่าพี่ดอกพี่มาทั้งมาสูรุษมากันน
ไอ้เตียตุจีอ่ะแท้มาปิดูเปียเนาะปิดูเออปิดูดิเยสนะบาเปียเนาะสนะบานอกสุเปลี่ยนพี่ก็ပြောออกมาสมมุติใช่เออตะเกเรเกจ้ะรอหุบพี่กูจนတွေ့ပါတယ် NUG ก็ปัดตาบ่รู้เลยกระดิไปบ่รู้ NUG ไปบ่รู้เลยสรอกจนกูเลยไม่ติดบาเนาะไม่ติดเออကျွန်တော်ကိုအလင်းပြပေးပါတိုင်းသားခေါင်းဆောင်နေဖြစ်ဖြစ်လူနေစုခေါင်းဆောင်နေဖြစ်ဖြစ်ဘယ်နေရာမှာလိခဲတလင်းဖြစ်နေတယ်လဲနောက်နောက်ဆုံး message ပို့ပေးပါ Telegram ကနေလာပြောပါ Messenger ကလာပြောပါ Signal ကလာပြောပါနောက်နောက်ကကျတော့အများပြည်သူကိုချပြလို့ရရင်ချပြပါကျွန်တော်တို့တွေကစစ်မှန်တဲ့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကိုသွားမှာမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒါဆိုဒါအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဂတိမပေးနိုင်စရာဘာရှိတယ်လဲဒါမှမဟုတ်ရှင်နော်ဟိုတိုင်းသားလူနည်းစုခေါင်းဆောင်တွေကလူကျန်တာကဘာဖြစ်ပြီးတော့ဒီဘက်ကပုပ်ကူတွေကခေါင်းဆောင်တွေကဆွေးနွေးရခတ်နေတယ်ကဘာဒီလေအဲ့တော့ကိုပြည်သူကအဓိကပဲနောက်ဆုံးကြတော့လीเนาะပြည်သူကအားလုံးရဲ့အထက်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ခုနကတိုင်းသားလက်နက်ကိုင်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ဖြစ်တိုင်းသားပါတီခေါင်းဆောင်ဖြစ်ဖြစ်ဒီဘက်က NUG ကခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်ဖြစ်တို့အားလုံးရဲ့အထက်မှာလူထုပြအဲ့တော့လူထုကိုသိအောင်ပြန်ပြီးတော့ပြောပြပေးဖို့လူတွေအဲ့တော့လူတို့ပြန်ပြီးချပြပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဝိုင်းပြီးတော့ဆွေးနွေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ကိုတင်ပြခြင်းနဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူတွေကအဓိကပါအဲ့တော့မြန်မာပြည်ကြီးလက်ရှိအနေအထားကနေကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးကဲတင်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အားလုံးအလုပ်လုပ်ကြအောင်ပို့ပြီးတော့သစ္စာရှိကြမယ်ခိုင်မြဲကြမယ်နော်တတိရှိကြမယ်ရန်သူကိုတိုက်ကြမယ်ရန်သူကနေစဉ်နဲ့အမြပြုတ်ပြုတ်ပြုံးနေတယ်အဲ့ဒီအနေအထားမွေးငါပွဲပေါင်းတရားကျော်နေစဉ်ထွက်နေတယ်နော်အဲ့တော့ရန်သူကိုကျွန်တော်တို့ကစိတ်သက်စစ်စေးနဲ့ရရင်စိတ်သက်စစ်စေးကြည်စံနဲ့ရရင်ကြည်စံနော်မိနဲ့ရရင်မိဘလို့နီးနဲ့ရရကျွန်တော်တို့အားလုံးအရောက်ချင်းစီတိုင်းကရှင်းကြပါရန်သူရှင်းတာအားလုံးရဲ့တာဝန်ပါဆိုတော့ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြတောင်းဆိုခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးနော်ကျွန်တော်တို့စုစည်းပြီးတော့ဝိုင်းပြီးတော့ယုံလိုက်ကြရင်ဖြစ်နော်ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်နေမျှော်မှန်းထားတဲ့အတိုင်းအခုလာမယ့်ရွေးကောက်ပွဲတို့တွေစီမံထားတဲ့ရွေးကောက်ပွဲမတိုင်ခင်မှာမြန်မာပြည်ကြီးကစစ်အာဏာရှင်အောက်ကတည်းလွတ်မြောက်ပြီးတော့လွတ်လပ်ရမှာသေးကြတယ်။เนาะဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားလုံးစွတ်စွတ်စီးနဲ့တိုက်ကြပါစို့เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တင်ပြခြင်းနဲ့အရေးတော်ပုံမုတ်ချအောင်နေပြီ။